Sister, Stella, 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 yeah! Wẹ ziegbe nia. Yo, gha ma khian viọ amẹ rre na, wa wa suẹn rre o. Iya, esoja ma da yi vbe odọ. Ah, amẹ na viọ ne kẹkẹ. Ọ wa sẹ egbe ba ẹre, ya wẹ wa ba wọn. Fọ, fọ, a fọ. La zẹ egbe ogie ka rre nẹ. Ọ fọ amẹ na hin na. Ah, wa mudia gha rọn. Sister Benny. Benny. Mẹ ma nu wẹ vbe uwu odọ, mẹ gha. Okay, sister, ọna ọmwa ne uwẹ ni ma mudia hẹ ban. Ọ wa rre na, ekherhe ọ ma gie ẹgba vbe ku ye eva. Yu wa yan, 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 owẹ kẹkẹ ne wa fian fo, ẹ yan last born. Ọ ye vbe ya wẹ egbe bi ma, mẹ do a last born. Wa ya mu mwẹ, wa ya mu mwẹ. Ọ ye wẹ tu onu wu na, because ọmwa ma wu, a ma rre egbe biọ. Ọ ma. Sister, revert the letter though. Abi, wu ba bu wa. Ẹhin la wẹ wa ba, ẹhin ọ la, ọ la, ọ la. De nọ tọn. De nọ tọn, ẹgbẹ ma mudia hẹ, wẹ kere ọna wo wa na. Uwẹ mi na miẹn. Okay, ovbi ọmwa kherhe na na ghi, ọ gbe ku ye ẹvun. Sasi, tu la sẹ evba nọ ma. Mẹ a sẹ evba na nu wa. Mẹ a tu la sẹ evba nọ ma nẹ. E gbe ku ye ẹvun. Mẹ a de tu feel it pa. Wẹ vbe a zẹ emwi ne uwẹ vbe ye wẹ last born. Okay. Wẹ nọ ma ghi guy. Wa gua ẹ. Ya viẹ ban. Sasu, sasu. Ya ghẹ, ya ghẹ, ya ghẹ, ya ghẹ, ku na rrie wa. Wo, eku ya wa gualọ vbe diẹn. Ma mu yo mu ẹre. Baba na gualọ mẹ wo, ma na ghi miẹn. Ni vbe wa rriọ yin. Ah. Na ku mẹ na ta ni. Eh? Emwi owo te mwẹ obọ wọn wẹ wa, emwi owo wa lẹ olẹre wọn ma ba wọn sasu. Ọ wa lẹ olẹre wọn ma ba wọn wẹ. Mẹ wẹ wọn na mu ẹn yọ jẹ. Ẹ ghi rrọọ. Ẹ ghi rrọọ. Ẹn, uwa vbe tama mwẹ, na vbe sẹ evba ne u yọ han. Okay, wa tama mwẹ ba ni sẹ evba ne u yọ han. Okay. Ọsẹ, egbe mwẹ ya guẹn. Na wẹ ne ọ ma gu bọ, u ka wu, a ka wu. Wa gie evba. Mẹ wẹ ye mẹ. Wọ́n ló kú ewu pa kẹsàn án sí, wọ́n ló kú ewu pa ẹ̀ báyìí. Wọ́n ló máa ń náyé. Iye mi nọ si ẹ, uwe na vbe si anu yọ han. A ke si anu yọ han, iye unu nọ ikẹ vbọ kpan. Àwa mọ̀. Àwa mọ̀. Èrè náà pè mí. Màá bá gbàgbọ́ mi. Wọ́n fi hàn problem. Zekere bọ̀nà, zekere, zekere. Ẹ̀hẹ́. Jẹ́ o bọ́ mi. Ọ̀gá ni, ọ̀gá ni, ọ̀gá ni. Sasu. Ejene. Sasu ya, emi a fia nu wẹ. Ma bẹghe. Ọgbẹni. Vbene ọ wẹ vbọ. Guy, vbene wa ghe wẹ na fian ọghẹ nẹ. Wẹ gie ọna nẹ. Vbe fi ni mi wo ikpẹgbe mwa na. Osanobua, irẹn dọn. Ọ rhie vbe kue kpọlọ gbe sẹ. Wa rhie ya. Ma bẹ wa rhie wa ma wan mẹ. Avbe wu. Tatuọ. Ẹ mẹ ti fo ye. Unu ya vuẹ. Ẹ wa sẹ. Agbọn na kpa nọ. Ale khuẹrhẹ khuẹrhẹ, wa vbe le na gie eva nẹ. Ye mwẹ o, ẹ ti le evbare. Ye evbare ne u le na. Wẹ ghi iran gha vbe rre ban, ọmwa gbe mwẹ iran ta. Ena wẹ ne Izẹgiẹ wa sobọ ye wọn mi kpo, wẹ ọkpọbọ na le. Ẹ nọ. Kọ. Ọma, wa lẹ gie vbe a rhiẹnrhiẹn. Gie a rhiẹnrhiẹn gie eva mwẹ, rhunmwuda, wọn mi kpo na nian, ne uwẹ ta na nian, a wa rhie ẹbẹ yọ, a wa vbe miẹn akpu, a wa vbe yo do, a wa vbe ya lẹ. Wa wẹ ne Osasu wẹ ne ọ lọe, ọ wa ya lọe, ọ wa ya kpu muẹn. Wọn ọ ye dẹgbe wọn mi kpo wọ na rhiẹnrhiẹn. Ẹ, oge, ọ do ọkhọ. Avbe eboga ni vbe tun ni rẹ ya yọ ne u gie a rhiẹnrhiẹn. Ah, ọbọ te a unu, wẹ le, wẹ do deba mẹ lẹ. Iye mu khian, wẹ a mobọ mu kpa mu wẹ rẹ ọbọ efibi mẹ wa khin vberriọ. Rriọ nọ. Wo iye mẹ, ọmọ u lẹ ni ma. Ọmọ kan, ehọ, madam. Ne irẹn miẹn miẹn eke na rrie ogieva mwẹ. Otọ gbo ni ọsẹ na ya fi ẹre. Na mu ukpo na. Ẹhẹn. Ọma. Na rere wẹ na mu ne iran na fi ẹre, rhunmwuda a gha rere fi ẹre ye ẹghẹ a mu erhẹn yọ, na miẹn eke na ke emwi. Ọ ma, a rre do mwa na. A ma rhie ye otọ ẹse otọ sa. Ẹ oghe, ẹ oghe. A rre do mwa na, na mẹ na ka vbe sa nẹ kherhe kherhe. Rhunmwuda mẹ bugbe na miẹn na miẹn erhẹn ya ye, ya yọ. A miẹn erhẹn. A gha fi ẹre na gbọ nẹ, erhẹn ladian nẹ ni. Ulẹ sokpan gie a rhiẹnrhiẹn. Eni tan ni avbe itun ni rẹ ya yọ ne wa rhiẹnrhiẹn. Iyo, but ya unu. Ka. Ya rhiẹnrhiẹn. Iyo. Ka. Osasu. U rre emwa? I rre emwa o. Kọ. Uwẹ wa vbiẹ ye ugbe vbe iba ẹ? U vbe rhie egbe nẹ. Kobọ wẹ na miẹn ya. La ide ghi a rhulẹ sẹ ogie fi ba ghẹ, I ya miẹn nọ, nọ biẹ nẹ dia. Ye lọghọ sa. Ye mwẹ. Dẹdẹ ne u ke mwẹ khẹ dan, ẹ u te ka ye gie eva mwẹ. I vbe fi werriẹ nẹ. U fi werriẹ o. Ya, ọghe nọ khin vbọ. Iya, dẹdẹ wẹ ọkpa ke khian mu okhian, ẹ ma vbe wẹ ọgba ye eke ne u rhie a rrie. Oh, ma. Vbene u gu mwẹ khẹ dan sẹ, wẹ ọkpa ya wẹ kọ gi kọ kọ kọ. Ayọnmọ, ayọnmọ. Na je wu ye ke, wu ye ko ke ko vbe. Wa ghe mwẹ o. I ma ẹ. Ẹ wu ye ko yọ. Vbene ọ ye mwẹ nọ, ẹ. Iran ne u ku mwẹ afiegbe werriẹ, u gie baba. Baba, afiẹ yọ vbe ye mwẹ. Afiẹ wu na werriẹ. Emwi ọnrẹn khian te ya rrie, emwi ọnrẹn. Emwi rrie, emwi ọnrẹn, na mu wẹ werriẹ egbe. Baba, baba, emwi ọ ya mwẹ wẹ ne I do mẹ. Baba, ghẹ, vbene ọ ghi ye, ọ ye vbe ne ima rhie ẹre ne egbe mẹ. Baba, erriọ ọ ghi ye na, I ye school, I ye ya, ugbo ya ẹgbẹn. Avbe wẹ ka vbe kpọnmwẹ Osa ne ewurra agbọn. Iwa ni wa vbe iran gba ru ẹvbo school, kẹghe a diẹ ni bun ma like. Baba, ni bun, iran wa vbe khuan igho. Ọ ghi mẹ, a na do miẹn ghẹ ikhiẹ vbe ọvba vbe iyan, ẹ i ghi vulo. Baba, wẹ tobọ uwẹ vbe ghẹ ẹre. Ọ ya mwẹ wẹ ne I do gu ẹe guan, ọse mwẹ ọkpa, ọse mwẹ kpataki wa nọ, kpẹ ne ima vbe ọnrẹn gbe, school ọkpa ma vbe ọnrẹn gba yo. Ọ wẹ communication business. Zẹ vbe ebe ni, owa ebe ni yo. Ọ wẹ, uwẹ vbene communication business, ọ ghe GSM, ẹhẹn, na na tie ọmwa vbe uviẹn. Ọ wẹ irẹn ọnii do winna vba. Ẹ na wẹ ne I khama wẹ, baba. Ihu, vbene ọ na ye ovbi mwẹ, ọghe ọmọ zẹ ẹkpẹti, ọmọ zẹ ọkhọ. Sẹ ya, a gha ye school, a ma na ya ẹre winna, a kọ wẹ ẹvbo, kẹkẹ vbe a kọ wẹ idunmwu, a ya ẹre. Ẹmwata nọ, baba. Osa bu ẹgia miẹn pole electric da wẹ na tie ẹre ne ọ do mu ebe vbene a ya zẹ igho. Wẹ a miẹn uzo taba khuẹ, ọ ma rẹn ne uwẹ dia. Erriọ nọ, baba. Vbene ọ na wa vbe rre na na, a wa vbe rhie owẹ lele. A wa vbe rhie owẹ lele rhunmwuda, Ẹvbo ya gha koko viọ iye ọkpa, iye ọkpa ya ye iye. Sokpan ọkpa nọ, vbene ọ de na nian, deghẹ uwẹ na ya mu egbe nẹ, wẹ i gi mẹ rẹn. Baba, I wa mu egbe nẹ. I mu egbe nẹ, ọnii ọ sẹ na wẹ ne I gu ẹre guan. Wẹ ghẹ vbene imẹ ye, igho ya ne ima khuan, wa vbe ye mwẹ ọda yi. Ọ ghi igho ni wa mobọ nọ, rhunmwuda eke ne a dia vbe odọ ni o, ke igho ni a vbe ya ka ga gie egbe nẹ. Ọ yi mẹ khabọ wẹ deghẹ u mu egbe nẹ, ẹ i mẹ miẹn eke na sivy ye ẹkpo. Ẹ nọ, ne I sivy ye ẹkpo rhunmwuda wẹ. Baba, I wa mu egbe nẹ. Talẹ mwẹ rọ, ọ vbe na vbe aro. Uwu owa ne ọ mu sẹ, ikọtin na te rẹn. I ra rhie enọbọ wẹrẹ Osamudia mẹ nuẹn. Baba. Deghẹ eke ne u rhie na, ọ ma ghi de yọ, ọ sẹ ne ọ na mwẹ emwi eva, ọ na ma de yọ, nọkpa ghi de yọ. Wa rrie ọvbọ tọn mwẹ. Baba, ọsẹ mwẹ na wa de yọ. Emwi ne imẹ wa gualọ uwẹ, igho nọ rrọọ. A tọ ni nẹ nian, u mu egbe nẹ ban. Ne imẹ ghi sivy ye uwẹ ẹkpo, ẹ ghi nọ. Evba ọ zẹ ne imẹ na khama uwẹ na wẹ a mwẹ emwi eva. Ọse, ẹmwẹ vbene ọ ma sẹ, ẹmwẹ te ye vbe ọtiẹn. Ma ni gha na. Ọse, emwi igho rhie amwa rhie ase. Yẹn ne ọ tie uwẹ na nian, Osanobua gie wa miẹn wa sẹ vbe abọ nian. Ọ ye ne emwi eso wa ye egbe ka egbe, ọ wẹ ne do kpa owa iran, wa mu ẹgbẹgbẹ zẹ. Okay, baba, vbene u ta na, nọmba ni ya rrie. Dọmọ. Rriọ nọ. Dọmọ. Ewe ne wa khama. Ọ ye ne nọ mọ nọ. Dọmọ. Nọ mọ nọ. Sister, sister, wan egbe mwẹ. Okhuo ọba. Wan mwẹ egbe egbe ne uwa viẹ vbe na. Vbene a miẹn ta gbe uẹ. Kubalọ mwẹ, wan ghi mwẹ osa. De te a ghi ye o. A wa rẹn okhuo ọba wa viẹ rhunmwuda wẹ ọ to wan mwẹ egbe. I gha gbẹn vbe gu mẹ vberriọ. Ṣé stew ye rrọọ? Stew rrọọ. 1000 na kpa ẹkan, ọ wa gu mwẹ egbe na ya. Ya na zẹ, a bu ẹlẹ ye stew nọ kẹ. Ah, go on. Brother Boyan. You are watching me. Yes, that guy go on. Wan egbe mwẹ. Gha ma nọ wan mwẹ egbe, ọ na so, no, 1000 kẹ obọ nọ ya na zẹ. A bu ẹlẹ ye stew. You are married, start with a babe. We go next start with a babe. Ya mu rọba kpala wa ni lọ. Hey. Ese. Hey, baba. Hey. Lẹmọ. Mo mẹ baba ya wẹ. Wa lẹ nọ bun, gẹ sagbo ya bọ. Ka vbe ye ya fẹfẹ gẹ ọsi yan bọ. Hey, baba. Erha mwẹ wa ya lẹ o. Ẹ ne kherhe. E jọ bia bia ye ya na. A vbe kpọ Musa. Ovbi la yọ kherhe. Wẹ sẹ, ọnii avbe lọ nẹ, ọ te sota wa mẹ ghi vbe rrọọ. Ṣé stew ru wa? Ọrọ. Okay. Vbene ọ wa dẹn be vba yọ. A wẹ ya, emwi miẹn owo ni. Wẹ. Sokpan ni zẹ ne ọ sa ye. Abi. Wẹ. Ya, 2000 naira. Ye. Mọ tie meeting na. Emwi ne I gu tie meeting na na hin wẹẹ, wa rẹn otọ baba nẹ, ne baba wu sẹ ẹre ne ima. Iyo na khian. Emwi ne I gu ta wẹ na khian na hin wẹẹ, a gha khian ẹba nian, igho ne ọ vbe ladian vbe otọ nii, a nene dadọghẹ, dadọghẹ suẹn business ọghẹ. A vbe rhie igho ne uwa, wa ya suẹn kie, ẹ i emwi ne ọ vbe ma vbe nọ. Ọ sẹ mẹ na wẹ na khian. Etiẹn wa vbe guan yọ. Guan yọ na vbe mwẹ. Sasu. A i te khian otọ baba nẹ. Gbam. Okhuo ọkpa kan na wa ye obọ baba. A i khian ẹn, isẹ ne ọ si ma vbe ọnii. Iya, sister, a khian ẹn. Ah, ne nana ru wu sẹ nọ, uwa like a. Eh? A gha khian ne dadọghẹ gha igho na, na ye igho ya wẹ emwi, emwi agbọn. Tusẹ na ye. Iya, ne erha uwa ya wu sẹ, wu sẹ ima ya agbọn. Ma vbe sẹtin rri evbare. Ma vbe mu ugbo vbe ẹvbo na. A vbe khian emwi ọkọ ne ọ rre ugbo, a vbe ya rri evbare. Iya, ma sẹtin vbe rri evbare. Vbene ọ ru sẹ, ọ gha rhie la yin sẹ rre ne usẹ ma fo. Oko vbe mwẹ la wowo Sasu. Vbene ọtuẹn tae na, a i khian otọ nii. Ma khian la wowo. Ah, Osasu mẹ, Sasu mẹ. I gu wẹ guan ne ọ fia fua vbene ọ lẹgbọ fia. Sasu, ghe obọ mwẹ. Wẹ vbo? Iye tie ruẹ. Sasu. U bẹghe obọ mwẹ. Ya ke zẹ lẹgiẹ. Evba ke ju, eri mẹ vbe ye. Obọ mwẹ rrọọ. Awa. Owẹ mwẹ rrọọ. Obọ mwẹ vbe owẹ mwẹ rrọọ, Sasu. Awa. Otọ ọkpa. Ẹre uwa ru ye otọ ni, ẹwẹ na miẹn otọ baba wa hiẹn. Wẹ vbe wẹ wẹ. Otọ ọkpa ne ẹre uwa wa wu sia ne uwa. Uwa wa rhie khin. Ra do khian otọ do ya zagha owa rhunmwuda emwi igho yọ ma rhie ase. Sasu, I gualọ emwi ne ọ tọn. Sasu, uwa danmwehọ. Ẹ, gbe ubi. Gbe ubi. Uwa danmwehọ ẹmwẹ ne I ho ne I tama ruẹ na. Vbọsẹ okuotọ ne uwa khin? Mẹ ovbi ogue, mama, mẹ ovbi ogue, mẹ vbe ọdafẹn. Sokpan evba i gba vbe ẹdẹ, ọ ye vbe gu ima nu. Dusẹ ne ọ ghi si ima. I ma rẹn nẹ o. La ovbi mwẹ la, ọ ghẹ khian ma, vbene a wa tama ọna, gie a rrọọ vberriọ, gie a ru ọriọn. Osasu, u fia fua. Iye gu ẹre guan. Ẹdun ayọgbe na ya rhie, Osasu la, vbene a wa ta na, gie a wa ta, ta na, ta. Vbene de igba ta na ta ni. Ẹ khian o, awa. Iya. Sister ta ni. Sasu, ma miẹn meeting vbe nodẹ ni. Mẹ wẹ te wẹ ne I wa gbe odan yọ vberriọ ni rhunmwuda ẹre wẹ okpia, family man na, wa kẹ ne ọ te rhie emwi ne ọ sẹ ọkpa nọ. Wẹ ghe otọ ni ọkpa ẹka ọre otọ ne eva ru sẹ ne ima. Ẹ i re emwi ne ọ gba na miẹn wẹ otọ ni ma wa mu khin. Ẹ ma. Sister, ma i to ghe. Sokpan ọkpa nọ, otọ ni vbe aba na, ima na khian eba ni. Wẹ rhie igho uwẹ, erriọ ọghomwẹ vbọ, a rhie ọghe ọtẹn ima ne kherhe a rhie nẹ. De business wa i yọ wẹ ya suẹn emwi ne u khian ya suẹn o, u ya suẹn. Kevbe akpa vbe wẹ business ni na, igho ne I vbe miẹn vbe business na na i koko ẹko gbe. A mẹ te ya do otọ vbe iyọ vbe, a do otọ na vbe iye ima. Eh? Ọ si ẹre na wẹ na khian. Wẹ hama, ọhọn gha dẹ ọkpa ẹka ya ne ya diọn, e ya mu ẹsẹ. Uwẹ oghe otọ na dẹghe a vbe hiọ na vbe do otọ. Wo ghọ izi vbe ọnii. Ugbẹn eso igho ni ye vbe a gu wẹ vbe obọ sẹf, wa gualọ eke ra do ta agbọn wa dẹ unu. A ma wẹ mama ẹdẹ, kọbọ emwi ni rrọọ. Gi ima ye yọ ghi na nia, gi ima ye winna, a ọzo. Wa ghe Osanobua do wẹ ba, ma ti vbe do ọzo, ma ti do a do otọ. A do miẹn wẹ te ẹdẹ i rhie ota ghẹ, a ma i mẹ ẹtin vbe ẹtin do otọ ne ọghe obi ima. Ẹhẹn, ẹghẹ ne ima ti do gie otọ na ne egbe, erhunmwu ọkpọkpa ne ọ ma da dọghẹ mu yọ ghẹ. Ọghe wẹ na wa khian vbe ẹghẹ na, emwi ne ọ gba, levba sẹ evba, e baba khian vbe aghọghọ yọ vbe emwi ne ọ ye, wẹ otọ ọkpa ẹkan ne wa wu sẹ ne ima, ma wa rhie khian ẹre. Ah, ẹ ma na. Brother, wa vbe ghẹ ẹre, emwi ne starter na, emwi ne ọ gba nọ. Wẹ wa mu otọ ọkpa ni ma mwẹ, uwa mu khian. A i gu wẹ okpia, wẹ ọtẹn mwẹ ne ọ sẹ, sokpan ọkpa nọ, ye egbe ya deba Esther vbe ne ọ ta na. Ẹ gia khian. Ọ ma na, ọ ghi ma mẹ teta ya. Ọgbọ wa wẹ na khian, gia wẹ na. A i wẹ gia ka sẹ ẹre. Otọ ni ọkpa ẹkan ma. Ah. Ọ ma ni, since wa wẹ na khian, a i wẹ. Mẹ sẹ wa ma ga wọn de na, gba ni wọ. Baba, ọdọ, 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 mu ma. Yo gha ma. Iyo gha ma rre evba. Ma. Osa mwẹ, ọ wẹ na gha bọ. A ma tie wẹ kpa kpa. Ma. Esagho. A ma tie wẹ kpa fa khuẹn ni. Gie mwẹ nian, u tie mwẹ, wa ya mwẹ o. Do a rrie ọghe iye iguẹdẹ evba. Ne u do a miẹn igho rhie gu mwẹ, khama igho ne ọ mwẹ mwẹ, wẹ ne ọ rhie gu mwẹ, ya lu ẹe. Ne a rrie ọghe iye iguẹdẹ ya miẹn igho rhie gu. Iye ẹ ti yo, I rhie rhọkpa. Eno vẹ na tua sẹ na, ne a rrie ọghe iye iguẹdẹ vbe ugho vẹ nọ. I try ẹre. Do vẹ ne ọ tua na. Iye ti. Gie mwẹ vbe mwẹ. Iwẹ ne ọ do ya miẹn iye iguẹdẹ igho rhie gu mwẹ. Ọ na wẹ irẹn sẹtin yo, ọ na wa van nọ. Ha? Yo gha ma. Iye gie ọhun wẹ u sẹtin yo. Ẹhẹ, wa ghi ru owa na. Ghe, I wa miẹn aro mwẹ na. I ke vba rran wa guan bẹghe iye ke wẹ. Giẹgiẹ. Giẹgiẹ ni mi iye gie wẹ. Gu khian wẹ na wo wọn. Uwẹ sẹ vbe mwẹ. Ye ẹzẹ yọ, ẹ nọ na last born, ẹ rhie iran. Alagboda i vbe mwẹ emwi ọvbehe ne ọ ghi vbe ru. Ọ ghi yo gha ma ne ọ rrọọ, u gha nọ. Ọ lele vbe mwẹ. Wẹ ne ọ gui a hẹ sokpan ọkpa unu wẹ gie ne ọ yo. Ọ yo. Wẹ sẹ. Iye, yo gha ma. Yo ne u rre rre emwa. Baba dọmọ. Ọgbẹ, erriọ iran gele kha wẹ, emwi gẹrẹ ya sẹ egbe. Erriọ lọ, baba. Ema gha ma wẹ ghe. Baba ma rre nẹ. Kherhe kherhe nọ. Emwi ye ya ye vbe Ẹdo. Baba, Ẹdo wa ma. Kakabọ. I, ẹ ni ma wa vbe gue emwa, baba. Wẹ ma bẹghe na, emwi, alugha vbe rọ kegbe ni. Ẹ, ọ bọ ne la ghẹ ni. Wẹ mẹ ke na gu iyan ye uwẹ ke Osa. A i gu ẹgbẹ ga ye uwẹ ke ọba nẹ. Ẹni ọkpa, vbene odọ vbe ma, erriọ edian vbe ma. Ọghọ ni ne uwẹ wa tama ma to ghe kaka. Ma ta ne uwa ru uwẹ mwẹ. Wẹ ma sa ka baba. Baba, ẹ, ọ ghe. Mẹ guọghọ fua to ye otọ. Baba, ọni ọkpa emwi ne ọ wa rrie igue ni ma miss. Ẹ o, baba. Wẹ ghe iwinna ni gha khama ruẹ dọ. I vbe khian ọmwa nẹ kherhe kherhe vbe uwẹ. Erha ima ye vbe uni. A dobọ miẹn ghẹ ima wa sẹ ekeri rrie. Wa ye vbe gberra evba. Isẹ. Baba, e company mwẹ, iran wẹ iran ho ne iran mu network, ọ ni mask. Ne iran mu a die ẹvbo, a na do nọ mwẹ. Mẹ tobọ imẹ na vbe zọ ivbi, I na wẹ ọ khẹke ne iran mu a die ẹvbo mwẹ. Ivbi ẹvbo, company mwẹ kue nẹ. Iran kue nẹ. Ẹ na wẹ ne I do khama ruẹ ghẹ, e company mwẹ very soon, e mask ni ma mu a die ẹvbo. A vbe miẹn igho rua. Baba, iya, ọmwa nẹ emwi na na de ye owa ẹre, a must rhie igho nẹ na. Erriọ a wẹ. Ọdọ vbe ne igho yi. Baba, ugbẹn eso, ọ sẹ 20 to 40 million. Naira. Wẹ ghe Edosa o. Erriọ Edosa kọ ya. Wẹ wa mu ye otọ mwẹ ne ọ rhie oko wa. Baba. Igho rere ne wẹ a rhie giẹrẹ. Baba, mẹ ma gha, ẹdẹ odọ gi mẹ tobọ imẹ wa wu, wẹ ne ọ wa rre owa uwẹ na. Ya wẹ. Ọkpa nọ, e compass, a i ma ya tie ẹre. Ma ye compass ni tie nẹ, a rẹn kene location ọ na ha mwẹ signal. Okay. E signal ma de ye owa ma. Okay. Dọni, iya emwa na mu yi na. Iti a gha mọ wẹ. Ẹvbo ma o na, na mẹ rọ yi. Ọkpa nọ, ẹhian ti gba vberriọ. Sokpan ọkpa nọ, mẹ vbe mu ye erhunmwu. Baba, do wẹ na mu ye erhunmwu wẹ ne compass ni nọ fiẹ. Ne ọ wa rrie owa wẹ. Baba, ọkpa nọ. Igbinna ne imẹ wa gbinna, I ho ne ọ wa rre ẹvbo ima na. Ẹhẹn, ne a kha wẹ, ma na vbe zẹ. Ariko. No, no, no. Ẹghẹ ni ẹtin ka vbe ago wẹ. Iwe no yo bi eva gbalu nuẹn. Erriọ nọ. Iwe, eva wa tie ẹre nọ rre ẹvbo ima na. Ovbi mwẹ mu ẹre, ẹ, ọ si ẹre ne I na wẹ ne I wẹ na, baba. Ovbi ma vberriọ. Wa tọ. Ine ya gbo se kue ya. Dọmọ ava. Ah! Baba, avbe emwi na na. Ariaka. Ọraka. Abian bọ, wọ ya gọ ni, ayo, Baba. Wa kpa ẹdẹrriọ. Ọwọ ma wẹ sẹ dẹ ko vbe mwẹ ye owa. Na wa yọ ba fi. Enjoyment ma vbe ye vbe kere ma vbe. I wa yọ ba fi, I wa gheghe si. Na ho yọ ebe. Esi ni nọ ga. Ah, yi mẹ gha wu wẹ wa kpa. Ọ yera ka. Ẹ o, ibọn wọn ne ye ni a ni ẹ bo sa ku ẹ. Brother. Iji, ovẹn na, ẹ? Ọ va mu. Kọ. Ẹhẹn, brother. I miẹn brother Edosa. Brother Edosa, iye ne ọ da ke Ẹdo rre. Iya. Edosa ke Ẹdo rre. Edosa vbe ke Ẹdo rre, ẹ vbe do miẹn mwẹ owa. Ẹhẹn, uyẹn wẹ ne mẹ khama uwẹ, mẹ a tama uwẹ na. Edosa wẹ khama wẹ wẹ ne u do miẹn. Wẹ u do miẹn. Come and wa gba discuss, ẹhẹn. Ọni Edosa. Edosa ke Ẹdo rre nẹ. Edosa wa ke Ẹdo rre, ẹ vbe do miẹn mwẹ. Mama, ẹ tu wo wẹ ne I do miẹn. Ọ wo do miẹn. Brother, wẹ ya miẹn rhunmwuda iran wẹ ne ọ tie ọmwa wan sẹ, mẹ ne ọ tama wẹ. Egbe emwi iran ne ọ viọ ke Ẹdo rre, ọ wo do na, enu mẹ ke na do rhie vbọ. Ọ ma ya ya miẹn. Ovẹn na, ẹ? Ọ la wa ni ya. Ẹdosa. Ha! Zazu. Eni wẹ dia. Wẹ wa vbe rhie ẹvbo ima na. Vbene ima ke sọn, ne ima ke a ku ẹgie ban. Vbene u vbe rre na, u ma vbe ka vbe sẹ owa mwẹ nẹ. Osasu, ọ mwẹ na tie rolling with the big boys. Ah, okay, ni mi small boy. Wẹ, vbene uwa ya ru emwi vbe ẹvbo na, ọ vbene uwa ya ru emwi vbene ima vbe ya ru vbe Ẹdo. Kena ma enjoy ẹvbo ebo. Ya, imẹ khama uwẹ na. Ẹ Osasu, mẹ wa khama ọtuẹn, I miẹn eba na ne ọ tie ruẹ rre. Vbene I gu ẹre guan. Vbene uwẹ wa ye na, uwẹ wa like ẹre. Ya. Maybe ọna vbe sugar yọ ne ọ wẹ irẹn lalọ. Ẹ o, avbe ugbo vbe avbe koko ne uwẹ wa vbe ẹvbo na, ọ wa yọ wẹ. Afuẹn vbe coffee tọke ya. Sase bata na, ọ wa dẹ emwi na na wẹ. E farm wẹ, full farm ọdọ ẹ. Bẹghe, full farm ọdọ ẹ. Don't mean it. Yes. Gu mwẹ nọ wo takpa. Mẹ na tie 10 million. 10 million. 10 million. Wẹ nu zero nọ lele khian. Wẹ rẹn ẹdẹ. Zero, zero gha bun gbe ọ gha ye ya na. Very high. Wo ghi 10,000 kama wẹ. 10 million. 0000 nọ bun. Yes. I do ghẹ, I na wẹ ne wẹ vbene ekhi mẹ ye, zẹ vbe school ni vbe yo, I na wẹ ne I mwẹ ekhi tuan da ugbo, ẹgbe uwa. E 10 million na, ọ ye, wẹ ma vbe emwi na tie 10 million, 10 million ọ bu uwa vbe village na, ọ wa bu uwa nọ sẹ 10. Yeah, only 10 million. That's 10 million. Yeah. Emwi ne ọ ya mwẹ ne I nọ wẹ, otọ uwa kpa wa rrọọ, mẹ company ma wa bẹghe. Mẹ company na winna ra. Ẹhẹn. So, iran wẹ iran like otọ nii. Iran wẹ iran bu uwa 10 million. Sasu wẹ fe nẹ, 10 million ha. Hey! 10 million. Imẹ vbe tọn uwa na wẹ ne iran make 10 million. Iran te a ve. Ẹ te ya hin otọ nii. Ẹ te miẹn a hin otọ nii. Ẹ, lare Sasu. Businessman hin. I vbe khama iran sẹ vberriọ na wẹ, u khian wa khian. I na wẹ irẹn wẹ ka obọ. Rhunmwuda, emwi u yọ wa ogbe. I na khama iran na wẹ, a lease. Wẹ na tie lease. Ọ ye emwi na rent. After 4 years, iran vbe dẹgbe pay wẹ another 10 million. 10 million wẹ wa miẹn. Ọnii mi wẹ, I miẹn a mu otọ nii ye a rent. A lease. For just for 5 years. Ebo tie lease. For 5, 4 years. Yeah. After then, iran dẹgbe rhie igho vbe enu. 10 million. Yes. Yes. Congratulations, sir. Congratulations. 10 million. Sasu total. Congratulations, congratulations. Wẹ school no ma yo gbẹgbẹ, ọ ye vbe affect wẹ. Eh? Emwi na na tama wẹ na. Erha mwẹ ne uwẹ wa sẹ na ta, vbene imẹ na họn, egbe business na. Ọkpa ọna, ọkpa ọna, ya wa ya tama vbe egbe, ya tama vbe James. Hey, 10 million! Sasu. Congratulations once again. 10 million! Sasu! 10 million! Hey! Hey! I buy turn. Iyo, mama. Brother. Brother Edosa ke wa dee. Wa ghọghọ, enọ viọ, enọ viọ nọ ẹvbo. Ọ ma viọ emwi mẹ, but emwi ne ọ tama mwẹ. Emwi oghọghọ wa nọ. Iyẹn ne ọ ma sẹ obọ. Ọ wẹ u bẹghe otọ baba ni nọ rre. Uwẹ na khian vbe ẹdẹ. Ẹhẹn. Ọ wẹ network wa de yọ. Network? Yes na. Ọ de ye evba? Yes. Ọ wẹ vbene ima guan na nian, eh? Ọ wẹ iran mu nene network ye evba na, igho na khian gha pay ima 10 million. Hey, hey! 10 million? 10 good million. 10 million? 10 million. Oh, 10 million. 10 million. Ọ i wa tama mwẹ, I na wa shock. As in, I was short of words. Like, seriously. Vbene a vbe ha na na, ẹ ta wa hin otọ nii nian. A rent ẹre 5 years. 5 years kẹkan. Ẹ ta hin o. At all. 5 years kẹkan. Wa fe ne o. Ọna emwi na wa ru ọghe ima eva. Avbe iye vbo? Iran rhọkpa rre owa, rhọkpa rre owa. Ama. Ya wẹ ya tie emwi ti. Ẹ na, ya wa kha. 2 million sẹ obọ. Ya yi, 10 million na, 10 million. 2 million sẹ obọ, 2 million. Baba. Ne I gha tama wẹ vbe Ẹdo. Ọ sẹtin nẹ. Vbene a wa guan na na, ma ye compass ghe eya nẹ. Ọ na ya de ye otọ ọghe avbe Erosaso Igbinovia. Igbinovia nọ fi ya. Otọ ọghe wa ya de yi. Nene compass ọ zun dan. Ọ ma wa wẹrẹ, wẹrẹ, wẹrẹ ne ọ de ọghe mwẹ. Ọ na wẹ ta, ni mẹ tobọ imẹ. Ugbẹnso, baba, vbene uwẹ ye na na. Ẹ mọ vbe uwẹ. Ẹ, irẹn ghẹ gia ye ẹtin. Emwi ya ne nọ sunu na. Ọ mwẹ emwi na tie, eya ni wẹ avbe card ne iran wẹ dumashẹ. Ọ mwẹ ne dumashẹ, ọnii ọ wu uwẹ vbe uwẹ. I commission ni iran do rhie nu. A ghi na rhie rre, ivbi Igbinovia. Ẹ o, e company mẹ a ta ne company rhie ego wẹ. Ọnii ọ wu uwẹ vbe uwẹ. A gẹ rere sobọ o. Baba, ọ rere sobọ. Vbene ọnii ẹkpẹgbe vbọ. Ẹhẹn. So, emwi ne ọ i sunu na na, iran rere suẹn iwinna. Iwinna vba ni. I na wẹ ne I do khama ruẹ zẹ vbe erha mwẹ nọ. Company gha nẹ wẹ contract ni. Wọ khian mu. Ẹhẹn, na wẹ do khama ruẹ. Ata, Ikueyọ. Dọmọ. Dọta ne imẹ khian vbe nọ. Wẹ i khama iran nẹ wẹ emwi ọ sunu wa. I, baba. Emwi ne a vbe mu lẹre na, I khama Osasu nẹ. I khama ẹre nẹ. I vbe khama ẹre sẹ vberriọ wẹ, iran mu egbe vbe ẹre na, a wa sign ebe ya. Vbe ẹre na. Ija, a ma khuẹ vbọ ni, ẹ ta wa lele ọmwa yo. Igho rẹ. Ẹ o baba, wẹ wa tota ye owa, ọ wu wẹ nọ rrọọ, ọ wa do vba wẹ vbe owa. Ọnii ọ kẹ mẹ wẹ. Ọnii Edumashẹ. A gba vbe okhuan vbe ẹvbo. A ghẹ nọ rrọọ ọ kẹ vbe ẹvbo. Ọnii ọ wa Edumashẹ, ọ wu wẹ Edumashẹ ni wo yan ẹ. Ẹjọ ni fẹ fua o. Ẹ o baba. Ọ ma ka wa ma na wọn na wọn na. Erriọ nọ, erriọ nọ, ọ wu wẹ ni. Ọ wu wẹ wa ni. Ye. Ọ tie meeting na. Iyẹn ne ọ ma sobọ. Ah, ọ wẹ nẹ. Iwinna ne ọ mu iran nẹ. Eo, wa gha rẹn vbene imẹ ya ghọghọ vbe uwu orhiọn mwẹ. Ọ khẹke ne uwa gu imẹ ghọghọ. Abi? Iwinna ne ọ mu ẹnẹ na nẹ. I wa gie uwu. Ye, wa ọse mwẹ ni ne iran tie Ẹdosa. Ọ ke do rre vbe nodẹ. Ọ na gie na tie mwẹ wẹ ne I do, ọ na gie ọtẹn mwẹ wẹ ọ miẹn mwẹ ne ọ tama mwẹ ne I do. Mu wa gie, mu wa nọ ọmunu. Ẹre na I gha khian vbe owiẹ na. I ghi sẹ evba, ma na tuegbe, ma tuegbe nẹ. Ọ wẹ ne iran ghọghọ nẹ, vbe a ghọghọ ba? Ọ wẹ ne iran ghọghọ nẹ, vbe a ghọghọ ba? Ah, I ma miẹn ọmwa ne ọ ke do rria. Ọ wẹ a o, ọ wẹ do uwa je rre otọ baba ni wẹ ya te khian vbe ẹghẹ ni. Ọ wẹ network de yọ. Network. Yes. Emwi na tie mass communication. Ẹhẹn, mass communication. Network, network, ẹhẹn, network do arẹ. Ne iran telephone. Ọ wẹ ọ de na wẹ. I na wẹ bọ, vbe a ya wẹ, te imẹ hin hin nene otọ nua. Ọ wẹ a o, ọ wẹ te iran rent for 5 years. Na wẹ, just for 5 years. Na wẹ ọ ma. Ye, guess what? Hẹn wa te emwi ne ọ kẹ, ọ wẹ 5 years ne iran ya rent ẹ, ne ọ wẹ iran pay ma 10 million. 10 million. Ọ wẹ a pay mwẹ. 10 million no wa. 10 million. 10 million. Yes. Mudia, mudia. Sasu, nene otọ ẹ tu khian ne iran. No, no. 5 years kẹkan. Just a mọ ye rent for 5 years. Ne iran ya lu ẹ. Yes. Ne boat ẹ release. Yes. Na ya lu iran. Yes. 10 million. 10 million. 10 million. Baby, no say that we return that here. Yes, yes, you are right. Wait, 10 million, man. 2 million, 2 million, 2 million. Becky, wẹ mi na you go. Wẹ mi na you go. 2 million, 2 million. Ayi, 2 million. Ma fẹ nẹ. 2 million. Wa ja wu. Dami, only 2 million. You know what's going on here? So, mama. Avbe tie ru wa. Ma ya kha miẹn iran. Erriọ wa nọ zẹ. Ma ya kha miẹn iran wẹ, ẹghẹ ne ọ sunu. Iya, ẹgbera. La ye igbe wa ga tete mi, ọ vbe a ta lẹ ima. Wa vbe gualọ iko. Okay, vbene ima na, vbene mayor ne uwẹ mwẹ na, ma na gba na. Ayọ ta ya o. Ma like ẹre a. Ye, vbene ima ya na wa vbe gba na nia, wa ma like ẹre. Ayọ ta ya o. Eh? Ma like ẹre. Wa. Rhunmwuda vbe emwi. Ẹ, 2 million ọghọ mwẹ, mẹ ma rẹn ne uwa ta na, 2 million ọghọ mwẹ. Ne uwa ke suffer kẹrẹ rua, de ne mu igẹ ju wa vbọ yi. Wẹ gu, wẹ gu nẹ, wẹ gu nẹ. De ne fi yan gu ẹvbo wẹ ya koko mọ. Ẹ ma wa ya. 10 million. Avbe ọtẹn erha mwẹ ni. Afianma rrọọ, nene 10 million a rre nẹ, ya rriọ wẹ nuẹn nẹ, wa wo ya ta mi. Sasu. Avbe ọtẹn baba ni ru vbe na ghe na na ni. Wa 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 viọ gia vbe tie ra mwẹ. Ọmọ vbene uwa vbe ta, ọdiọn wan wa. 10 million. Ikun nẹ uwẹ e. gha mu ya ghọghọ wa ban 10 million, 10 million, 10 million. Nene 10 million na, wa khian ya miẹn ọnrẹn, a khian ya miẹn vbe obọ iran rẹn. Okay, okay. Edosa khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, iran ya viọ iran ni rre office ọghe iran rre. Iran do survey ọre, iran do get the land. Iran ghi get the land nẹ, iran rre ye emwi afẹfẹ nẹ na. Ne a do viọ ebe otọ ni ladian. A gha viọ ebe otọ ni ladian, a i sign nẹ, a gha sign nẹ, iran mu igho ni mẹ. Ọ wa fo. That's all. So, no, ni mẹ họn wẹ na wẹ, 10 million, 10 million, ma wẹ account na. Ọ wẹ iran rre, iran rre do observe, do survey. Sasa, ẹmwẹ ẹghẹ wa ye na, ọ mwẹ ẹvbo, ẹ ma khin na, wa gho otọ rrie owa ivbi ẹvbo na. Ẹn, ne uwa ru fuẹn na, u vbe a wẹ ne ẹdẹ igho ruẹ. Osakpamwa. Ẹo, uwa ọghe te imẹ wa rrie ẹvbo na wẹ a wa do dia ya. Don't tell me that, my friend. I khama uwa wẹ 3 months ẹ ma mwẹ vbe ẹvbo na. And you are playing with your job. Eh? Ọ ghe erha mwẹ ye ne owiẹ a rrie ẹsin na, ekhẹ wẹ wa vbe ladian ne uwa do khama mwẹ ghe vbene uwa khian, ghe vbene uwa khian. I don't want to hear that. Ghẹ, vbene a contract ni ye, except you don't want to continue. Ah, a do miẹn wẹ a vbe mu e contract ne uwa, a ma na mu ne uwa, wa wẹ a ma mu ne uwa, a vbe mu ne uwa nẹ na. Emwi ne a wẹ ne uwa ru, wa ma i te wẹ. I don't like that. Hell, don't tell me that. Do you know that vbene imẹ gu uwẹ guan na na, owẹ erha imẹ ye ne owiẹ a rrie, I khẹ feedback. There's no feedback coming from any of you. Eh? Erriọ vbe ya ru emwi a? Listen to me, listen to me. De uwa ro ni ghe uwa gba. Ẹ na, ọ fo nẹ, a khuẹ, ẹ rhie ne uwa sẹ. If by tomorrow there's no feedback from you, wa bẹghe emwi ne uwa gualọ. Iya, erriọ a ru emwi a? Eh? No, no, no. I ma ọni dẹdẹ họn. I ma ọni họn. Ẹhẹn, from tomorrow, I want feedback. Ẹ na rhie ne uwa as grace. Wa mu iwinna ne uwa wa ya khian vbe a. Edosa. Baba. Wa gbagbe. Baba, vbe ibiẹka na na wa mu contract na nọ. Erriọ ọni iran frustrate ọmwa. Wa mu iwinna ne iran nẹ, iran wa do a ye iwinna ni ku. Egbe te wọ mwẹ. Iran wa promise wẹ, erha ima rere wẹ, erha ima rere wẹ. Wa mu ne iran nẹ, a i miẹn iran ya ru. A i miẹn iran ya wẹ, wa sunu wa fa ọmwa vbe iba. Ee, Aje. Ivbi Igbinọvia wẹ Osasu. Ọ wa ghi rhie emwi ne iran nia. Wẹ baba, vbene contract na yi, a khian te wa rhie igho ya ne iran ọkpa. E company mwẹ, iran yin vbene a ghe ebo. Wẹ ebo wa bun sẹ vbe uwẹ. Emwa ne ọ ghi wegbe, ebo na miẹn. Erriọ nọ, emwi ne ima he ru na na, ma na rhie kherhe nẹ, ọ ghi sa mwẹ. Ne ọ ka ya degbe yi nẹ. Ma i ru emwi ya fo nẹ, a do rhie igho nẹ. Erriọ wẹ. Gie iran gbẹn ebe. Baba, iran, baba, wẹ ma, school ni mẹ yo, mẹ ma ye kua. Uwẹ ọghe ugbo ya gbẹn vbe ẹghẹ ni. Ọ wa rhie rere wa nẹ. Ẹ o, a vbe yọ ọghe ovbi ẹvbo ya. Ẹ o, baba, u mudia o. Edumashẹ wẹ iran ma ye rre nuẹn. Awa. Iran ma rhie mẹ. Iran ma rhie mẹ. Ọna nene emwi ne ọ wa sọnni mẹ vbe egbe avbe contractors na. Eh? I khama iran na, Edumashẹ ọghe erha mwẹ, ne iran wa rhie iguẹ vbe owa. Mẹ ma ghi iran ma rhie iguẹ. Ẹ tu wẹ a wa miẹn iran re. Wẹ gha miẹn iran, ọ khian na kẹsẹ. Ẹ o baba, based on a contractor ni, ẹ wa ghi mẹ, ọ na wa miẹn iran igho vbe yọ. Iran do a ọghe te imẹ a rriọ. Ọ sẹ na wẹ Edumashẹ, imẹ wa vbe gbẹn ye ebe na, my father's Dumashẹ. Na iran rhie guẹ. Mẹ ma ghi iran ma rhie nuẹn. Na wẹ ne iran rhie guẹ, I de emwi kun ẹkhọ ẹre nẹ. Baba. Wa de emwi kun ẹkhọ sa. Erriọ nọ. Ọmọ na sọ ma bọ. Ọ wẹ, ya wa ghi ga iri igho nuẹn. Erha mwẹ la ọga ọghe Edumashẹ ne iran rhie nuẹn. Baba, ẹ o, ọghe igho ni. Iye ikpesẹ ne ọ yẹn gbo. Ovbi uwẹ khin. Igho ni a wa rhie nu ọgba. A i ke rhie Edumashẹ rre, khama mwẹ wẹ ne I tota. Baba tota. Na rhie nẹ. Eya. Ovbi ọkhan na vbe vba re. Uwọ ni wọn. Baba, voice. A do miẹn ghe Edumashẹ wẹ ma miẹn. Ah. Wẹ ne I rhie rre. Sagbọn rue. Igbera wa ba na otọ baba. Ne mask de yi. I wa miẹn ebo so wa ne wa winna vbe uwẹ. Iran ghi ya sa nẹ. Okay. Iran gha fi ẹre. Okay. Ẹdosa, ọ viọ iran khian ne iran ya fi ẹre. Ọ wẹ iran fi ẹre nẹ, ne iran do wẹ sẹ ọviọ vbọ. Iran wẹ sẹ ọviọ nẹ, iran wẹ emwi ya fẹfẹ nẹ. Iran wẹ iran rhie igho rre. Iran rhie igho rre, ya vbe tama wẹ na. Erriọ iran wẹ, a ya ka vbe fi ẹre na. Iya, erriọ iran ma wa mu nene mask yọ. Vbo ne ẹyẹn si iran wa. Ebo vbe ya fẹfẹ, ọ khian do sẹ ọviọ ẹre. Ẹ vbiẹ do. Ẹ wo, iwẹ ni nọ rhunmwuda mẹ wa bẹghe boss wa kun wẹ ọba nọ wa gbọn, a vbiẹ. Na wẹ wa ghe te rhie igho ne ọtẹn mwẹ nẹ, tama, iran na do rhie ọghe. Iran rhie igho mẹ te a tama. U kha vbe rẹ. A ye vbo? Iran rre owa. Ye, avbe ọtẹn mwẹ vbo? Iran rre owa. Iran rre owa. Ọ ma. Ye, ya rhie 100,000 ne uwa eva. Wa ya rhie emwi ne ọ rhirhi khuọnmwi uwa, ne uwa ya subsidize egbe uwa. Igho rrọọ, igho rrọọ. Ẹ o, Sasu, 100,000 vbe uwu 10 million. 100,000 ọ gha ni ma. Vbe 10 million rẹ nẹ. Ẹ o, je mudia nẹ. Sasu, egbe ma gua, ne u na wa rhie 10, egbe ma gua. Ẹ o, ma gua. De ne u na wa rhie 100,000 ni ma, ni ma degbe yi. Vbe uwu 10 million, Sasu. Wa ni khuo. Ẹ, uwa ni khuo. Iye wẹ mẹ mẹ. Uwa ni khuo. Wẹ mẹ mẹ. Ẹ o, ẹmwẹ igho. Eba mi avbe ti mẹ hian avbe ya, igho rrọọ. Wa, see, anything una wan buy, wa khama mwẹ. Ya do ne uwa. Igho rrọọ. 100,000 na, I wa rhie ne uwa, wa ya subsidize uwa. I wa rhie ne uwa, emwi ne ọ rhirhi họn uwa, wa dọ, wa ya dẹ, wa ya rhie emwi. Emwi ne ọ rhirhi họn uwa, wa ya dẹ. Igho rrọọ. I'm going to bless you people. Yes, na ya bless uwa. Nọ na wẹ ọmwa si da. Wa ya subsidize egbe uwa. Uwẹ a gbe ima wa. Da, ọmwa ne ọ wu da, ẹ da ghi o. No, if people, you know, I ma te ni. Ah, I ma te ni, wa ya subsidize egbe uwa, wa ya rhie emwi, ẹ ya ha. Egbe uwa vbe ladian, uwa vbe fresh. Don't let this no, ya ya dẹ. Igho rrọọ, I has that money. Igho rrọọ. I te wu uwu 10 million, wẹ Money is made to make. Money is made to use. Ukwe mi gbe mi. Igho rrọọ, igho na je school. Igho ma je school. Igho ma je school. Igho na na khana ma je school. But a ya wẹ mi agbọn. So, igho rrọọ, I has money. Igho ni wa diọ ni uwẹ. Igho ni wa diọ ni uwẹ, ne ọ rhirhi họn uwa, wa ya dẹ. Uwẹ sẹ. Na so. Ọmọ ne ọ fian ọma gbe. Ọmọ na mwẹ wan mama. Ọma gbe, uwẹ sẹ nẹ, Sasu. Subsidize. Na ya rhie emwi. Ẹ lọghọ vbe. Ogie mwẹ iye uwẹ miẹn. Mẹ i ghe ọ bu ima deghẹ Osasu, ke imẹ ke iye ni da ẹre ma gbe ẹre o. Wa tota wẹ, irẹn wẹ ne irẹn khama ima wẹ, vbene ọ ye na, 100,000. Irẹn rhie 100,000 ne imẹ, irẹn rhie ne iye irẹn. Egbe na ka wẹ yuẹ, ẹ na wẹ larre o. 10 million na mu ne ima, 100,000 wẹ a rhie ne imẹ vbe uwẹ, iye rre emwa, iye ma deba ẹre o. Ọ i zẹ kpẹ, ọ wẹ, mẹ vbe ne ọ zẹ nene ebo ẹ, ne irẹn ya fian mwẹ emwi mwẹ, ọ wẹ te irẹn wẹ ne irẹn rhie ne ima ne ima ya degbe yi nẹ. Osasu ọtọ ni na. I tama wẹ 100,000. Ọ wẹ 100,000 a rhie ne uwẹ rhie. Mẹ 100 ghi ye 100. Ne uwẹ ya degbe yi. I tama vbe mwẹ. Ọna ghi vbe tọ miẹn Osanobua. Ẹghẹ, wẹ ne ghẹ emwi mẹ o. Wẹ ne ghẹ emwi o. Vbe mwẹ afianma ẹdẹrriọ, ọ gha rhie igho ne imẹ, ne imẹ ni ye uwẹ, I rhie. Ye. Vbe mwẹ I rhie, ye obọ kan. Ye mẹ de, a i dede tua egbe yọ nọ, Osasu wẹ 100,000 ya rhie uwẹ vbe iye. Erriọ kha o. Wa dẹ kpo yi. La vbe mwẹ, ọ gha zọ o. La vbe mwẹ kherhe kherhe. Mẹ I rhie o. Rhunmwuda, mẹ I do rhie nẹ yan. Osasu ma mẹ, ọ wẹ ọ ghi ma vbe orinmwẹ, ẹre na khin. Ọ ma mẹ ne eko vbe fian ba ẹre rhunmwuda, amwẹ ne ọ tọmọ te iye, ẹre ne ọ vbe Osasu. Mẹ I rhie o. I mwẹ vbe ya o. I wa, sẹ ma, sẹ ma, sẹ ma. Osasu. Pastor. Vbe ọ ghi igho ni ọ ghe ne ma, ne ọ mu ye, ne ọ tie. sẹ, na wẹ nene igho tiẹn hia nẹ, na wẹ na gha re. Okay, ọgọ ni vbọ. Iran ma rhie igho rre. Iran ma ya sa. Iran sa nẹ, ẹ te a vbe tama wẹ, iran ma vbe mu emwi lẹ ne uwẹ. Iran ma ya sa. Ẹ wẹ na wa rhie 100,000 na vbe iye. Wa hẹn na mi nene igho. Iya, u ya rhie 100,000 ni, iran ya dẹle ne ọ rhirhi hẹn iran na. But iran ma ya sa, iran ma ya sa. Gẹgẹgẹgẹ, dikun wa stop ẹ. Egbe ikun ni ko wa ku ẹ ya tọ. Igho ni, ọ gu wẹ. U wa rhie ẹre, 10 million ọ gia ko na wa gha re. Igho a gha gu mwẹ, ẹmwẹ iran, ẹmwẹ na je vbe nian na. Igho, iran ma rhie igho mẹ. Ah, iran ma rhie igho mẹ, iran ma rhie igho mẹ. Ah, iran ma rhie igho mẹ, I rhie nuẹn. Iran ma rhie igho nuẹn, ẹ phone nọkhua wẹ lo na. Phone nọkhua. U na wa rhie 100,000 ne u wa rhie na vbe iye. U wẹ ma rhie igho nuẹn, u wo nuẹn gbe igho na zẹ, abi? Hẹ. Sasu, Sasu, wẹ wa tama wẹ. Ma miẹn ne wẹ ya rre na nian, ogie ya rre ghe, I na egbe a die okpogie vbe okhian like ẹre. Ya. E baba, ọ wa hiọrre video emwi igho na. Ẹ, dọ yọrre, dọ yọrre nọ yọrre. Ah, deghẹ ọ nọ wẹ va mẹ gbe unu mu ni igho ladian. A rhie igho mẹ, I rhie ladian. Ah. Uwẹ na mi 100,000 wẹ rhie. Iran ma rhie igho mẹ, ẹwẹ rre vberriọ. Ni ẹwẹ rre vberriọ ni. Ukubẹ, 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 u ghẹ nọ, erhunmwu nọ, okpia nọ. Eh, no try me o. No you try me, emwi igho a ta nẹ, no you try me. Igho ni eku wọn ghi iran ba, iran mu igho ni eku mu yi. U wa mu ladian, da nọ ghẹ ba gha na ba rhie aro yin, vbe vbe ọni. Hẹ. A te ima wa, iran ma rhie igho mẹ, u wa fi obọ yọ ma, u rhie igho ni ma mi igho i rhie gua. Erha mwẹ ne ogie. Ẹdosa. Erha mwẹ ne ogie, baba. Ẹdosa. Baba mẹ nọ. Ẹdosa. Baba mẹ nọ. Ẹ o. Ẹ o, baba, wẹ wa rre kene uwẹ ye. Ẹ, baba, kene I ma unu stress. Baba, ẹghẹ ya ya hama. Mẹ a mẹ kẹ, wẹ ma te ya yi. Anya moto. Iya. Ọ da wẹ gie ohuan. Ẹ, baba, ẹ, baba, gbọrọ ya, baba, do tota. Ọnọna, osun imo. Egbe bọbọ mwẹ jọ, ọ wẹ. Baba, uwẹ oghe ẹghẹ ne ima na ya, ne I na gun ugbo na khin na. I am now the GMD. GMD, GMD, baba mẹ fe nẹ. Yeah, this, ọnọna ni mẹ mu rre. Very soon, wa yọ ọnọna ya ye ugbo. Baba lare. Ọsẹ na mu egbọ na rre. Ọnọna wẹ ya ye ugbo. Baba do tota. Baba ghe. Awa ya mẹ jẹ mẹ mama, ọ ye mẹ ti yẹn na ba. Ni wa rhie ọgọ kpa. Baba, ẹ o, one carton ya wa mu guẹ, one carton. Eno khẹke nọ. Wẹ nọ sẹ na wẹ one carton. Emwi ya ni mẹ gha tama wẹ vbe ẹghẹ ni wẹ, baba, ya make, ya make, ya make. U na ogho dẹ gha. Baba, I make. Ẹ ọmọ ni biẹ. I make nẹ. Igbinẹ ugbo vbe ya, a wa ku, a wa ban na. Kẹ na kpa. Ifi ne ọ kẹmẹ ya ruẹ nẹ vbo. Baba, sọni a ye. Ede mi owu, da wẹ mi owu nukpa lọ ni ẹ ti dẹ nọ. Baba ghẹ, kẹ na kpa. You are the father of GMD. Ama yọn ni wo. Baba ghẹ, ọ ghi moto na. Abi wẹ ne wa yọ na nuẹn. Ni a tọ. Baba, wa wẹ ne wa ya nuẹn na mi sign. Mẹ sẹ do yẹn. Ivbi ẹvbo mọ nọ, mẹ wẹ, ẹyan sọ ya ghe, mẹ kene a mu da. Baba, ife nẹ, ife nẹ. Ufe nẹ, ẹ. Ogun ọgbẹ na ma understand, baba. Ẹ, otọ na, ẹ, no, wẹ. Wa fi bata, ẹ, ko vi mẹ ghi bata na, ọ sọ. Oghi ni ma gha ta, ọ ma ye sọ. Edumashẹ. Eni iran na ye a? Ọ ma baba. Wẹ, ọ ghe Edumashẹ ni. Ọni gha mọ. Baba, emwi ne ọ wa sunu. Baba, emwi ne ọ wa sunu, ẹ. O te a, Gbogbo akpẹ gbogbo wi bu ẹjẹ, wẹ na ghi rhie na, iran ghi rhie mẹ, ma de mu rhie ọghuẹ. Baba, mẹ a te ta na. Ẹghẹ ne wẹ na rre iwinna lele government vbe ẹghẹ ni, wẹ kue, wẹ a ma account. Ne send it, ne transfer gue. Account nẹ dẹ, mẹ ma, ọ ma vbe. Baba, ya transfer gue. Ma la owa nẹ ban, u rhie aza, emwi na na wẹ. Ọre ma, mo ye ba. Baba, ma fe, owu wẹ na ya guọghọ. Emwi a bọ yọ, eh? Ya bọ i do be tent ye ke. La obi mẹ, wọn obi okpia ni wẹ gẹ. Okpia nọ. Ọ na wẹ ya do guọghọ wẹ rẹ. A gha bọ ye odi ekene, a ke rua ne ọ rre odibo na gbe otọ. Ọ ma, de ru khare, ọ ma. Ẹ na wa gbọghọ nẹ, ma miẹn. Ẹ, baba, de ru khare, ọ ma. Osasu. Osasu. Vbe mu obọ sunu, uwẹ oghe ọzuẹ khian. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, gu mwẹ nọ wẹ ọta ba. Uwẹ oghe mẹ ma ghi miẹn otọ vbe ẹvbo na, ne iran mu mask yi, I ka rrie otọ vbe uwa. Iya, vbe sunu na, wẹ wa van, wẹ wa yanyan mu mwẹ, vbe ọ ru? Uwẹ a khama mẹ wẹ ma nọ sunu a. Nana miẹn wẹ, emwa ne imẹ wẹ ne iran ya winna vbe site, ọtuẹn ne okhuo, ọ na bu iran rrie site ni, ọ na ya khama iran ne iran winna. Ọni ọtẹn mwẹ ne okhuo? Yes! Gbọdẹgbe, ọtẹn mwẹ ne okhuo, ọ na mwẹ mẹ ne ọ ya bu iran rrie evba wẹ. Dọ ma sunu vberriọ, ya bu, ya wẹ ne uwa die owa mwa. Hey, Sasu, as I'm talking to you right now, vbene ọ te ji mẹ vbe orhiọn. Dẹ emwi kherhe, e site ni wẹ ne iran stop, I mu a rrie ọvbehe. Ghẹ, Sasu, ne wa, ghẹ, eke ne a na gbọdẹ na ta ẹmwata. Dẹ wẹ vbene ima vbe wẹ ye, otọ ni, I wẹ ne iran wa kpa vba rre, ne iran rrie otọ ọvbehe. Ya, wẹ na take 10 million. E hope mẹ, ẹ wẹ hin. You be my hope o. Hey, wẹ emwi ne ọ wa sunu la wowo. Wa tie iran vbe boys ni na na tama iran ne iran ya suẹn winna, ne iran wa ya winna na, iran emwi ne iran ru. Iyobu wẹ vbene u tae na, u vbe khama etuẹn vberriọ. Ẹ ne iran do a gboli yi. Ẹ ma vberriọ na. Bros. Erha tae. Ah! Ọ ma vbe mu development a die ẹvbo. Ẹhu wa miẹn. Ahuẹ wa wẹ ọ ma ma. Erriọ nọkpa ma ghẹ ti develop ẹvbo ẹre. Erriọ nọkpa ma wọ nọ na ye ẹvbo ẹre. A vbe wẹ na vbe ru ẹvbo wa na. Ẹ o, wa kue. Wẹ na take 10 million naira. Wẹ ke 100,000 dẹ. Nonsense. Erha mẹ avbe oban na vbe do target machine rre. Wọna, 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 wọna. Ah. Ẹ sunu, ekene mẹ nọ kpia je. Hello, hello, sir. Hello, sir. Vbene a ya mini? Eh? Vbene a ya mini, e person ni na vbe sati ma, iye wu ya kulu iran kua. La tula sa do. Tula sa do. Mo ni obo do, do tula sa yan vbe no. Imẹ wẹ gbunu ye ni hẹ. De, a wẹ, vbe reason nọ ya kulu iran vbe sati ni? De sati nọ, de sati, de sati, de sati, ọ ghe ra, ọ ghe, ọ ghe ra mẹ, ọ ghe ra mẹ. A yan ra. Mo i yan sef. E sati ni, uwi ama e hasa. Aso uwi ama e hasa. Then the right na mẹ ni hẹ na hun na otọ ni. Vbene na mẹ right wo? Vbene a start say mẹ mudia na as a senior son. Mẹ ba, ọ khẹke ne iran winna ba. Nene ọ ma, nene ọ bi senior son, bọ lẹ jo tota ga wa, nene ọ senior son bo. Sister, sister, oh my God. Iwa ni wa respect wẹ. Yẹhin. Lọghọsa! Lọghọsa! Sasu! Lọghọsa! Sasu! Lọghọsa! Wẹ ko wa rhie sister, wa rhie ẹyin, ẹn, imẹ ha mu wẹ ra wẹ, ẹ, de ne na kpa, oni, otọ ni ma oni mi, otọ ni ọ ghe ra mwẹ nọ. Ẹhẹn. Iran ma sa, ma khẹke na. Ẹ lọghọsa, mi avbe tama wẹ kẹrẹ na kpa. Ẹ wẹ gbe la otọ nẹ. Then a wẹ gbe miẹn wẹ otọ ni. Sasu, èmi nọ ba la ẹrọ. Ẹ, dame gbe ẹghe. Dame gbe ẹghe. Uma lọ ẹvbo na, dame gbe ẹghe. Ọma. Dame gbe ẹghe. Ya wẹ ọmọdiọn, ẹ i hin vbe owa na. Ayo, ayo, ọmọ, ya hin vbe odọ. Ọmọdiọn nọ ma nẹ gbe. Ya hin vbe odọ. Ẹghe baba na fi ya do, wẹ tu sọtọn. Ẹghe baba na fi ya. Ami kọbọ, ami kọbọ bọ wẹ. Ami kọbọ bọ wẹ. Ọni wẹ ita na. Ọ sẹ gbe igho nọ wọ, wọ, ọni wẹ ita na. Ọma, ọmọdiọn. Ọ na gele wẹ na gele gbinna ye otọ, na gele gbinna ye otọ wẹ. Na gele gbinna ne otọ, ọmwa lele ma si mwẹ otọ, ni a na wẹ na gele gbinna, ọmwa gu wẹ fi unu ladian. Wẹ ka vbe orhiọn. Eh? Ẹ mọ ka gbe, ẹ mọ ka gbe nu ẹvbo na. Ẹ mọ ka gbe na fi kpunu yu wan kha. E bullet ọkpa kan ọba wẹ. Wa ya. Vbene u ye vbe kọn, vbene u ye vbe kọn sẹ ni. E ne bu aye de no isi yi, u mu no mu dagbo. Imẹ ni mẹ tama wẹ na. Wẹ. Ukpo isi ẹ, ne ohan here gbọkọn yọ ghe. U ma ru ẹwaẹn, u ma ru ẹwaẹn. Wẹ sẹ ne ohan here gbọkọn yọ ghe. U ma ru ẹwaẹn, eh? Stay clear vbe motor ni. Stay clear. Stay clear vbe motor ni. Stay clear. Iwẹn yu ẹwa vbe ovbi ẹre, ovbi ọre. Wa danmwẹ ghe ẹbọ na, danmwẹ ghe na. Iri na rhulẹ la wẹ gbo. Ye ikọlẹ be yọ, yu ẹwa vbe asọn wa vbe ovbi ẹre, u ya vbe gha vbe imi. Yes, u ya vbe gha vbe ne emwi ne otọ ne ọ ma gu wẹ ba. Uwẹ igho ni uwẹ a rriọ. Uwẹ igho ne kọkẹ na gbọn ya. Uwẹ ọkpa rrie ẹvbo na. Do try egbe ẹghẹ na. Ọ do gbe unu ye ni vbe, unu ye ni vbe na miẹn ihuẹ ẹghẹ. Gu egbe mi wa vba ni ku eke, ene wa mu, wa righo ni da wa gbọn ne uwa. Umẹmẹ. Ọmwa ma sa ye otọ wẹ nọ winna vbe otọ ne ọ ma yan, otọ erha imẹ. Vbe ẹvbo na, ọ ghe okhuo ehin. Ẹghẹ na zigho rre, na zigho igho, bẹrẹ na fi igho sẹ egbe. Wa ma ghe okhuo ehin. Wa ma ghe okhuo ehin, wa na fi igho, fi okhuo sẹ egbe, bẹrẹ baba. Ku eke na avbe ẹgbẹ ne ọ ma ne gbe iran. Iran gu ẹguọn nian. Ya gbe ovbe vbe ọvbe baba vbe ẹrinmwi. Ogie. Gie emwi na. Wa vbe miẹn egbọnọ na. Zẹ igho ne uwa wẹ ne u mu ladian. De emwi ne u ma miẹn vbe agbọn, de ne u miẹn. Ẹ o, la wo wo ye. Gẹ, wẹ hama. Yosasu. Uwa wa o ni peace wa ho wa na. Ọfumwegbe uwẹ ka ye gu wẹ a. Ẹ ka gu wa vbe. Ẹ ka gu wa vbe. Ọ mu wa o. Ọ mu wa o. Ijo ma nọ bọ to igho nọ igho la. Ọtẹn mwẹ mwẹ igho nọ rhie ladian. Ye, vbene egbe, Iyosasu wẹ egbe khian ọ khian kẹkẹ. Ẹ ọ gu wa vbe ijuẹ. Kami igho iwin a rhie ladian ye. Wa vbe ijuẹ ọha. A do ya gbe itan wẹ a tọlọ egbe na vbene ọ ya. Ọhọn, ọ tọlọ. Levba sẹ evba. Wa do ghẹ igho na, ẹ ọ rhie amwa rhie sẹ. Vbene ọ ghi ye, ne ọ ghi ye na na wẹ iran wẹ ne igho rhie ma rhie. Igho ni te ima gualọ. Iye ye te ima gualọ, 10 million ni, 5 million bu ma, 5 million bu ma. Ẹ lọ bi tẹ de igho ni ba rọ. Igho ni wa gha egbe yo. Ọmọ lọ mi, ọmọ lọ mi, ọmọ lọ kpo ma. Ọmọ lọ mi. Ẹ lọ bi tẹ de igho ni ba rọ. Wa wẹ wẹ pa. Wa wẹ wẹ pa. Hey! Wa wẹ wẹ pa. Hey, ọ ni sẹ na. Ah, ọ wẹ sọ ẹvbi yan mi igho nẹ. Senior bros. Ah, ọ wẹ sọ ẹvbi yan mi igho nẹ. Ọ ni sẹ na, wọ sunu vbe owa mwẹ. Wa make me. Owẹ na, owẹ anya. Na rẹ Sasu. Owẹ ru wẹ na hian. Ija, wa ma wẹ owa ni igho je, a make noise. Kami. Ni wa bi ẹwu owa ye, wa mi wa noise, noise. Amego, amego. Wa na disturb la lọ bi. Sasu, ẹ ita lọ ri ase, de ra no se. Okay. 10 million ni. Wọn ladian ni ma gha e. Ibe rọ nọ ladian, madam. A wa gha ẹvbo ọni rriọ sẹ. Talẹ mẹ rriọ fia dẹ ni. Talẹ mẹ rriọ fia. Talẹ ma gualọ. Ni 5 million nu. Iwe igho ma rhie mẹ. Igho rọ. Igho rọ. Igho rọ. Uwa mina. Igho rọ, but 10 million ni a ma rhie mẹ. Uwe tu wa mina. Igho ni wa kpa. De a gele wẹ emwi vbe na ru. Eke na na wẹ emwi vbe na ru. Ne uwa na gbe uwa vbe ẹgbo na. Wa kpa vbe ẹgbo, wa do a zẹ uwu ogun. Vbọzẹ wa ma na vbe a rrie evba ne uwa ya nọ, ọsi ọre ne ọ rhie connection ni rre ne u ya nọ ẹwẹ. A gele 10 million wa mu ne Osasu, ne ọ ghi si ọlọghọmwa ye uwa vbe owu ẹgbe na. Vbọzẹ ne uwa ya nọ. Thank you. Thank you, motherly. Na na gbe iran na na wọra viẹ gue otọ ni. Ẹdẹ nẹ na ni ku wẹ ki we igho ni wa kpa. Emwi rhọkpa Susu, uwẹ emwi rhọkpa. Uwẹ emwi rhọkpa. Hey, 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 hey. Ọma, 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 ọma. Ọma, yeah, yeah. Bastard. Yeah, yeah, yeah. Emwi ne a tama uwa na hia, ivbi ẹvbo owa. Ọ sẹ ne I na bu wẹ a dee. Iran wẹ okhọn ne iran wa je vbe owa iran vbe odọ, ẹ ne kherhe. Ẹmwata. Ghẹ Osasu ri jẹ. Ẹo, wo mu obọ wa si okhọn na. Mẹ a, I ma rẹn emwi ne ọ sunu nian, ọnii ma khian gualọ otọ ẹre na. Ha? Ẹ, ọ sẹ ne imẹ na bu wẹ a dee, ne I do tama wẹ. Iran gbẹdẹ vbe egbe gbagbo, gbagbo ghi wa nọ. Ekpa ni khin, ubi ni khin, ẹ miẹn emwi ne iran lọ ya gbinna. Ha? Ẹmwata. Ao, ne ọ wa kpa ẹmwẹ odin sẹ, ọ i wẹ ne iran ya kpa rrie agbua, a i wa na họn egbe gbagbo na. Vbe ọ mu obọ si okuo na? Erha iran ke kpa rrie ẹvbo na agbua, iran ma je nian. Uhiẹn i vbe rre iran vbe de ye otọ, ọ vbe wu nẹ, iran ma vbe a je nian. Mẹ ma rẹn ne ọ ghi khian ize ye okua. Ne a na miẹn wẹ ẹdẹdẹgbe gbagbo na gba vbe ihu gba vbe aro. A? Ẹ ọ sẹ mwẹ bu wẹ a dee ne I do tama wẹ, na ẹvbo na wẹ ẹ, a ke miẹn wẹ iran gbọ. A vbe wẹ hẹ, a ya gualọ otọ ẹre nian. A ya gualọ otọ vbe obọ iran. Rhunmwuda, vbene ọ ye na na, oku igbinna, oku police vbe oku soja a do rre. Ma ẹtin ẹre a. Erha iran kpa rrie agbua nẹ, ma fi money nian, ma fi, iran ghi fi miẹn ejima otọ. Ọ zẹ mwẹ do tama wẹ na rẹn vbene a ya tie iran hẹ. Dẹdẹ ne uwẹ wẹ na wa na guan yọ na. Ẹ gha wọ ghi ọdiọn vbe ẹgbẹ na. Ẹdẹ ne uwẹ rhirhi ta wẹ a khian tie iran, I rre owa. Ẹ o, la otọ mwẹ, I ma ho ne ọ kpẹgbe. Vbene imẹ i ghẹ na, wa la, imian, imian. Iran imian ne u gualọ ẹghẹ sẹ evba mẹ, gu iran guan wẹ iko rrọọ vbene uwa rrie owa na nian, gu mwẹ sẹ evba. Mẹ i miẹn obọ mwẹ kene rhie nian. Ẹ, la, vbene khian rhirhi, vbene rhirhi khian ya guẹ. Ẹhẹn, ọ ma. Vbene rhirhi khian ya guẹ. Ọ ma, mẹ te ho ni ka ma wẹ na. Ọ ma. Uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Ẹ, ẹ lẹ kere. Uwẹ sẹ. Ne u na do rherhe tama mwẹ. Uwẹ sẹ. A do miẹn wẹ iran do gbọkpẹn. Ha, oyin wẹ rre ego ne erha ife di ma. Oyin were ego ne erha Ifedimma. Ọ vbe ma vbene ọ ta na. Oyin were ego ne erha Ifedimma. Ọ ma, ha. Ọ ma. Vbene ọ ya ju ẹtẹn, igue ni do tama wẹ. Mẹ a so do gbe o. Vbene ọ do tama wẹ na, wẹ na mu egbe na bu iran na ya ne iran nọ sun. Wẹ, I gha khama wẹ wẹ, ẹdẹ ne imẹ ka ya sẹ owa na khọ wẹ, ẹ i miẹn a ya miẹn otọ ne uwẹ ye na. Ẹ i miẹn a ya lọghe uwẹ, na fi ikebi, ikebi o fi eghe. Ikebi o, ẹ u fi eghe, ebuan wẹ. Lare ekhue mu ẹjoshi. Ekhue mu ẹ. Ekhue mu ẹjoshi. Ekhue mu ẹ gbọdọ. Ekhue mu ẹ. Lare ne uwẹ ya ọmọ dọ, ọmọ dọ, ọdọ na rere wu. Ọdọ na rere wu. Uwẹ yin vbe gbọn ọdafẹn wẹ a rhie ba wa. Ọ lẹbo, ọ lẹbo. Ọ isi wẹ vbe lẹbo. Ọ lẹbo. U vbe lẹbo. Wa su ni wọn na yi. Madam, uwẹ yin vbe Iyoghama. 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 A wa nọ tie mwẹ vberriọ. Ẹ o, de ọmwa ne ọ rhie mad ni ugbẹrugbe na, u na fi ukpẹ gi iye mwẹ. I ma understand. Ijuẹ ro vbe ọtẹn mwẹ nọ diọn. Ijuẹ ro vbe iye mwẹ. Ẹhẹn, na tie ne ijuẹ na. U na tie ẹbọ ne iye mwẹ. Ah. Ugbẹ, ugbẹ. Iye! Ugbẹ, ugbẹ. Yọ, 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 iye mwẹ. Mami o! Iye mwẹ. Ọmọ ni wa na, u na egbe tua. U na egbe tua, u na fi ukpẹ ne ma ma na tie ẹbọ iye mwẹ. Ẹ? Wa mi ya, ya, ya wa mi. Yeah! U ya. Agbẹrọ bi. Lọmọsa, wọ mu na fọ. Agbo. Lọmọsa, ẹrọ gbọmọ dua. Ẹrọ gbọmọ dua. Lọmọsa, ugbe mẹ. Ẹrọ gbọmọ dua o. Ugbe, ugbe. Ẹrọ ya gbọmọ iwe gba yin dua. Ọlọ gbọmọ la wẹ. Ọlọ gbọmọ la wẹ, iwe, iwe, iwe. Tẹnu mi ẹwà gbọn lọmọsa. Iwe, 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 iwe. Uwa ẹ na nọ fún. Uwa ẹ na kọ mọ na ku ẹ, kọ mọ na de gbe mọ na kọ. Wa mu nọ te mọ na ku ẹ. Gbe mọ na ku wẹ, iwe. Wa mu nọ te mọ na ku ẹ. Lọmọsa, wa mu nọ te mọ na ku ẹ. Wa mẹ. Just as you come over there, they don't even try. Ọ na gbe beg you, wa na wa mi. Ku wẹ, ki wẹ, ku wa. Lọmọsa, ọ ye na ka vẹ vbe fọ ma. Wa o wa. Wa ni, wa ni, wa ni, wa ni, wa la ko la ko ni. U ki mẹ yo wa. Wa, wa, wa la ko ni. Wa na wa na wa. Wa na wa. E fi area. E ku. Wo ta mi wo gi ma. Wo gi, i wo gi, i ya ma ka ma, ma ka ma mi a. Te mi wa. Ọ mẹ, ọ mẹ, ọ mẹ, jọ wẹ ko wo. A ma sẹ. A ma sẹ. A ma sẹ. A ma sẹ. Yellow sir. Yellow sir. Yellow sir. Lare wa o iwẹ ni. Wa ko, wa ko gu Yellow sir guan. Wa Yellow sir guan. Gay, Yellow sir, they miss opportunity now. Okay, family man miss opportunity now. Emwi ne ọ ba ya vbe owa na, ẹ gha rrọọ. Ọ da ye owa na. I tama wẹ nẹ. Gu Yellow sir guan, gu guan. Gu guan. Lare gie hu ya fu ẹ ba. Gu guan. Ẹ ya fu fẹ lu wẹ, lu wẹ ye na. Yellow sir, they miss opportunity now. Opportunity. Oh, they miss opportunity now. Ẹ, sile ye ma rre. Opportunity nọ ni. 419. Igho ni, a wa gua. Mama. Ẹ la wọ obọ, ẹ la wẹ kpo. I khama wẹ nẹ, gu Yellow sir guan. Lahia. Ọ wẹ ni gu Yellow sir guan, wọ ẹ ni. Emwi ne ọ bẹrẹ a ya lẹ wọ kọlọ. Gu Yellow sir guan. Ẹ ma vbe wẹ o, Sasu Diji. Ọ wẹ ni gu Yellow sir guan. Ọ wọ ga, ga, ga. Emwi ne u ti ru, wa ruọ. Yellow sir rre ba yan khian, ọ vbe khian khian, ẹmwẹ ne uwa. Wa dọmọ ra mwẹ. Ee, ọvbokhan mwẹ ko yọ. Aha, ọmọ. Wa dọmọ ava. Ko yọ. Ee, la baba, mẹ ọ do miẹn, do miẹn uwa. Emwi ne ọ zẹ mwẹ a die emwa na wẹ, rhunmwuda ovbi ọmọ mwẹ ghe Osasu. Rhunmwuda ẹki ne Osasu do na, ẹ ma hiehie. Otọ ọghe erha ima, ne erha ima wu sẹ rae. Iran ni wẹ ma ne iran television, ma ne iran ya ru emwi efo handset. Ne ọ khua ne iran wa bọ ni gogogo ni. Okay, telecommunication man. Ẹhẹn, ẹ a tie ẹre. Iran na do wẹ iran mu otọ ọghe erha ima ni. Ọ de ye otọ ọghe uwa. Ọ wa de ye evba. U ta vberriọ, no, no. Ima vbe mu ẹn ne iran vbe lease iran tie rent. Iran ka vbe lu ẹre nẹ, ẹ te iran wa, ẹ wa etẹ bitẹ. Erriọ a ya duẹ o, ọ na mu ẹn ne iran. Rhunmwuda mẹ rẹn wẹ, egbe ivberriọ ọ gha sunu, ọ na de ye otọ million million, igho ne bububu, ẹ a mu nọ ọmwa vbọ. Mẹ i ghe Osasu bu mwẹ a dee, 100,000. 100,000! Ẹ Osasu wẹ mwẹ ne I miẹn. I ma miẹn. Ọ wẹ ne imẹ miẹn, ke imẹ ke ovbi mwẹ. Ọna ọ ghi ma. 100,000. Vbe million million. Baba, kẹghẹ a dee. Osasu vbe iye, vbe etiọnrẹn, ọrẹrẹ iran ghi le vbe owa. Ọbọbọ te izọ iran ghi le, iran gha le evba emwa ne ọ gha winna, isẹ idu nọkpa vbe odọ. Ẹ ne kherhe iran ya gbọ yẹnyẹn ku imẹ, ke imẹ ke ọmọ. Iran lu igho vbene a lu amẹ. Osasu ma ho ne ọ rhie igho mẹ. Ọ ma rhie gha gbọn mwẹ 100,000. Ọ si okhọn vbe owa vba. Ẹ o, danmwehọ. Ẹ ọ si okhọn. Ẹ ọ si okhọn o, ọ si ena ye o. Ọ si egbe ovba, egbe ovbi iwe na. Ẹ o, emwi na na ke do sẹ vbene ọ wa do sẹ na, na na miẹn wẹ okuo olighi vbe otighi. Ọ do a ru uwẹ kpe uwa. Ọzọ wa ma na do kha, wa ma vbe ka kha mẹ, a ma vbe ya ha mẹ ọ yeye. Wẹ ghe egbe vberriọ khian. Ba uwa fo. Igho vbe ọmọ efian yuọ nọ. Ẹdẹ wẹ emwi na wẹ ne baba ghẹ họn. A khare baba. A khare baba na do a ta. Oyin were ego ne erha ife di ma. Erriọ nọ. Ọ ma. Ọ ma. Ma họn nẹ. Ma họn nẹ, ọ talọ ma ma nẹ. De emwi ọvbehe na gha, ẹ ta ye, a gualọ otọ, a gualọ vbene a ru ẹre. Ugu ima guan nẹ, wẹ gha khian. Ma zi o. Ne uwa do khama ẹn, ne ọ mu igho mwẹ, ne ọ mu million ọghe mwẹ, ne ọ mu mẹ. Wa dọ mu avbe wa wẹ sẹ. Kọ vbe okhan mwẹ. Ee, wa khian zẹ kpẹ o. Koyọ. Ubẹghe. Dẹ kini iran do. A ma khama imẹ o. Ọ ghi sunu nẹ ne ẹgbinna, okuo otighi vbe olighi la ọnẹ. Oyin were ego ne erha ife di ma. Oyin were ego ne erha ife di ma. Ọma. Ovbi mwẹ. I ghi ghe vbene ọ ye, ẹ na ikpia na gu etiẹn ra. Etiẹn ra ya talọ ma iran. Rhunmwuda ugie ne ọtẹn ne Osasu vbe iye, vbe ovbi iye vbe owa na, vbe egbe igho, ne a na miẹn wẹẹ, Osasu mu igho mu ye akhara, ọ ma ho ne ọ mu igho ni ladian, ne a gha igho ni, mẹ na ghi kpa ya talọ ma etiẹn ra. Ye, uwẹ wa mu show na rria. Uwẹ mu show na rria rhunmwuda ighẹ ekpesẹ ne ọ yẹn egbo. Mẹ vbe sẹ ne ọ vbe sẹtin Osasu vbe iye kẹkẹ ọtiọnrẹn vbe owa na na. U ghẹ dede ya talọ ma etiẹn ra mwẹ. Uwa sẹ vbene a gba gbinna dia, gia gba gbinna dẹdẹ gbe. Iran wẹ esisi igho ni a mu ladian, egbe ọ khian vbe owa na. Egbe okhuo Osasu ke iye ke ọtiọnrẹn, egbe ọ khian vbe owa na. U ghẹ dede ya talọ ma etiẹn ra mwẹ na. Gia gba gbinna. Ọni ọkọ vbe okhan ni ghi mwẹ. Vbene imẹ du ẹre ni ọ ma sẹ, ne etiẹn ra miẹn na tie ima tie Osasu, ne iran nọ emwi ne ima ye 5 million ya gu ẹdẹ. A ghi khian otọ 10 million, ọ rriọ ghi ma ni ima. De te iran wẹ vbene ọ khẹke, ẹzọ na gha. Iran wa guan yọ, wẹ iran wa khama Osasu, ọ di ko ni, ọ wa ẹko mu 5 million, ọ mu lele egbe a dee, vbe vberriọ ni. Iran wẹ iran vbe guan yọ vbe mẹ. Iran wẹ iran guan yọ. Mẹ te wa prefer na wa gbinna. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, mẹ ma ghi gualọ rhunmwuda, etiẹn erha uwẹ ni, erha uwa ya ghi khin. Iran ghi mu akpe erha uwa yọ. Mẹ ọ na miẹn wẹ ọ furre ne ọ furre a rre nẹ na. Iran do guan yọ. Ya zẹ egbe nẹ. Imẹ zẹ egbe nẹ ka guan yọ nẹ. Ẹ, I ya khọn. Ẹ ya tian wẹ mwẹ, ọmọ khin mwẹ. Ọmọ nọ ẹ ti khẹ ye ke nọ ma, ọmọ khin. Arọgba o. Arọgba. Mẹ nọ o. Pardon. Ee, Ẹlọghọsa. Lamọ, lamọ. Bọdẹ ẹ. Kojọ. Kojọ. Iran ni kẹ ẹvbo, avbe iju ẹvbo, avbe ituẹn ẹvbo. Iran rhọkpa ru owa. Iran ru owa. Vbe ọkpa i wa ru owa. Ọ ma, uwa fo gie mwẹ uhunmwu rre, ba uwa fo. Ẹgogo igbe, vbe owiẹ vbe iyakhuẹ, vbe owu uwa fo. Etalẹn eso rrọọ, a ta vba. Wẹ kevbe ivbi ijuẹ, kevbe ivbi erha. Ka kevbe avbe ijuẹ, vbe a tama iran ne iran rre owu uwa fo, vbe ẹgogo igbe vbe owiẹ vbe iyakhuẹ. Ne ima ya ku egbe a die owu. Ẹn, ọ ma ta vbe eso na ta vba. Ẹmwẹ rhọkpa ẹrọ. Ẹmwẹ rhọkpa ẹrọ wa sẹ evba nẹ wa rẹn. Wa họn? Ihọn, dọmọ. Wa feli o. Epa ihọn nian, wẹ ne I khama iran, iran rre ban unu gie mwẹ ya gian. Iyakhuẹ nọ vbe owu uwa fo. Epa ihọn, iye mwẹ a rre ban ya khama ẹn. Ọ ma. Oyin were ego ne erha ife di ma. Oyin were ego ne erha ife di ma. Epa ma, mẹ mu emwi ye rẹn ya ghe ne I mu ye rẹn. Ọ ma. Oyin were ego ne erha ife di ma. A? Ẹhẹn, ya miẹn ne u ta do bọ. Baba, dọmọ. Baba, wẹ ghẹ, mẹ a te emwi ma wẹ, wẹ rere wa rhie obọ lele. Ọnii ọ wa di mẹ vbe uwẹ re. A na miẹn wẹ, ugbẹnso ena ya ọ sọnnọ mwẹ, ọ sẹ ne ima na, ọnii a ru emwi eso ne ọ kan wẹ, eh? I khama wẹ na wẹ otọ wẹ ne ọ rre ẹzọtiẹn. Yes, I na wẹ I only bo wa yọ. But up till now, as I speak to you, emwi rhọkpa i ma sunu vba. Eh? Avbe wegbe vberriọ a? Ẹdosa, ya ya kue kuan nọ na. I khama wẹ ne ọ wẹ otọ ni na wẹ te I ya khama. Sẹ ya vbene otọ ni ye ni. A na miẹn a do bọ wa yọ nẹ vbe na. Akhuẹ ghi rre, emwi agbọn do rre, ne a gha te yọ. A ma ghi mẹ te mu ẹjọ, ọ do avbe vbene ọ ye. Otọ ni kẹ rre uwẹ gbe otọ. Otọ mẹ rrọọ osodọ. I na wẹ na bẹn nene evba wa tie, wa wa bọ yi. A duplex. A duplex. Yes. I na wẹ na bọ yi iyeke nọ. Otọ ne ọ rre iyeke ọmwa, a mwẹ. Otọ ne ọ rre iyeke ọmwa, ọ sẹ ke a. A i bọ yọ vbọ. Ẹ i mẹ khama uwẹ. Baba, wẹ vbene ima na ye na wo owa wẹ na. Wẹ ma, uwẹ, u kue na guọghọ odaro ẹre. Ẹ o, igiọgbẹ nọ. Ẹhẹn. Ọ sẹ na wẹ ne I te ya bọ yi, ọ vbe. Ẹ o, a gha ye a i zẹ kọ vbe mwẹ. Vbene ọ ye na i sọ na, na ya bọ yi ẹkẹ na gha bọ, a gha ghi bọ ni na na viọ emwi la. Ẹhẹn. A i guọghọ nọ na. Ọ ma, do na vbe kha vberriọ, ọkpa nọ wẹ, vbene imẹ ya ro ne imẹ ya bọ owa na na. A i bọ nẹ, a must to guọghọ nọ na o. Ọnii vbe a bọ nẹ. So, emwi ne ọ sunu, ya tie my contractors. Vbọ do? Eya, wẹ ne iran do survey mwẹ, wẹ ne iran do survey emwa na na. A ma wa bọ owa, a ma survey. Iran do gu imẹ bọ. Ovbi mwẹ, dọghe survey ne ọ rrọọ nọ, sẹtin rhie ọmwa ke do rre, ọ do survey ẹre, vbene a gualọ ye. Sokpan ọkpa nọ, ọ gha ọghe contractor ne ọ khian be nene owa, ma vbe rhie ẹvbo. Rhie ẹvbo ima na ya wa vbe gu iwinna zẹ. Erha mwẹ wa to a mose. Ne uwẹ ta na, those are local contractors. Iran ma emwi rhọkpa. Ni, avbe emwa ne uwẹ gha na, iran bọ nọ na ne uwẹ. Wẹ na ya bọ owa na. Baba, sẹ odọ a re. Owa na ore na. Emwa ni mẹ he ho ni rhie rre. Eh? Eni ọ bọ owa na vbe big, big companies vbe ẹvbo na. Ena na, wa sọ vbe na ghe na na. Baba, ena i gua bọ owa. I have a contractor. Ọ i bọ owa ye otọ nẹ. Enu wa na mu amwẹ kherhe, amẹ a wa rrọọ kherhe, wa ya wa le ye ulẹrre. Rhunmwuda ohan ne ọ mu uwa wẹ, amẹ a mu uwa. Ena bọ owa nuẹn. Uwẹ ghe owa iran bọ. Ẹ i te nọ. Ẹhẹn. Sokpan ọkpa nọ, ẹvbo ọmwa, ẹ a vbe ọkhọ na mu yi. Egbe nene contractor mu kevbe vbe do ni ma wọn vbe ẹvbo na. Ọ gha ọghe vbe a wa tie ghe survey ne uwa mu rre nọ, I rhie obọ yọ. Sokpan ke evba ghi kpa, ọ gha ghi sẹ na bọ nẹ. Ẹvbo ọmwa ghọghọ na mẹ rọ yi. Ọ ma baba. Vbọ suẹn? U na wẹ emwi ne ọ khẹke, ọ khẹke na mu ye ẹvbo na. Ọ ma baba, emwi ne ọ sunu vbe wẹ, vbene u tae na, ebe kue yọ. Ọkpa nọ, e contractor mwẹ a mudia. Irẹn assistant contractor. Ọghe ni ọ wa do wa boy from beginning to the end, from scratch. Wa gha ma vbene u gualọ. Ihian kue, baba, don't worry, when the time comes, I know what to do. Ẹ o, baba o, vbọ sunu? U da yọn mẹ wẹ ma wọn. Baba, ẹ ghi rẹn wẹ kabọ, kabọ da. Evba ọ si ọna nian, ovbi ikpẹdẹ isẹn wa dee na. Obọ mwẹ wa wa yan mwẹ ghẹ, I da ẹre ọkhọrọgbọ. Nọ ke decentry, ọ wa khia mwẹ nene. Oh, you should have called me now. Ẹ i na wẹ ne I si obọ. Ọ ma vbe nu. Ọ, vbene uwẹ te rhọkpa ni nẹ, wẹ ke gbe ọkpa fo. A wo te ba ẹvbo ra. Wa ko yọ. Mẹ ọ gie na tie uwa. Ugbẹn vbe imẹ i họn vbene emwi ya de vbe uwa. Ẹ na gie na tie uwa. I na gie ọtẹn mwẹ ne ọ khama uwa ne uwa bun mwẹ a dee. Akpọnmwẹ Osa nian wa hia rre emwa. Larre o. Vbe iran vbe ọ sunu vbe uwa na? Baba, Gbagba wẹ a gu ni wa guan kpagbe. Ọtẹn mwẹ, ọ na mu otọ ghe erha, ọ na mu ẹre lease. Wẹ ọ wẹ iran hia mu emasi, ọ wẹ iran hia mu yọ, iran nọ wẹ emwi a te phone. Imiọn. Ẹhẹn, ọ na wẹ mu release, ọ na wẹ igho ni wẹ iran wẹ iran pay 10 million. Vbe ima ru igho na, papa, igho ne mama miẹn obọ ẹre. Iyọkpa na yan vbe iye, yan vbe iye kẹkẹ, na ọtiọnrẹn na tu igho, iran na tu igho gha. Lare wẹ. Uhẹn mi nọ, nọ tuẹn ta. Baba, ẹmwata gele nọ wẹ. Gbagbe! Ọwọ na. Wa tọ kpẹre. Ẹmwata gele nọ wẹ otọ ni, emu ẹre ye. Sokpan ọkpa nọ, vbene ima vbe ru ẹguan na nian, igho a ma ye gie mẹ. Oghota. Baba, baba, oghota. Igho ni a, iran mẹ, iran mẹ igho. Ukpẹ nọ sẹ otọ. Wa dayi. Wa dayi. Dẹmwa ni gu guan na. Wa dayi. Baba. Do, ọ gbe iran mẹ ha igho ni ni ẹ. Wẹ na wẹ iran miẹn 100,000 wẹ ha rhie ni yi ma, levba sẹ evba, ukpọn gbọn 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 gu gha, ọ ya, ọ fi uwẹ rrie, ọ fi egbe wẹ rrie sigba vbe ẹdẹ. U gha miẹn phone nọ lo, igho rẹ ẹre nọ. Ẹ ghi evba ne iran wa vbe iye ne iran le. So a win, ọ win, ọ win, ọ win, evba ugu gha iran re, ma vbe iye vbe iran win ma mu nọ. I ma kpokpo, ma mu nọ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Igho ni, de te igho ni, iran gele rhie igho ni ni mẹ. Ya ma wa su wa. Igbe wa wo. Ya vbe gha ya. Ya gha ma ye rhie igho mẹ. Yọ ghi ma ni ma five La, la, la ro mẹ. Wa, Ide gua yọ nọ wa. Ẹ na sitan. Vbene a na miẹn wẹ, a ma rhie igho ne uwẹ. A ma rhie mẹ diọn. Wẹ wa rhie nene. Da nọ mu nene listen rre. Ọse mwẹ ọkpa nọ Ẹdosa. Ma gie na tie Ẹdosa. Si unu ta, si unu. Erriọ wa sẹ. Ẹdosa do ta. Erriọ wa sẹ. Ide, ide, ide. Ẹdosa wọ khin. Wa wẹ, iran wọ rro ye na. Ọrọ ẹvbo na, ọrọ ẹvbo na, ẹvbo na, ọ stay. Ọrọ nian bi. Ọrọ, ọrọ. Wẹ, a khian ya tie rre. Iyọn. La, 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 baba, ikue, uda, ifa wẹ ma bọ mẹ, ọ ti sẹ baba, ọ fi ẹmwẹ nọ, Ẹdosa, ọ fi ẹvbo rriẹ. Uda igho ni ọ rriọ ẹnẹ, ọ nọ do kubele kuyọ. Ọ wa sẹ gbe ọba, ije ni a tie rre. Ọ, wọ iyan, ẹko yẹn la tie rre. Aye baba, aye wa ọgọdọ ru wa gbesi ẹ. Asa gian lọ koko nẹ. Isi ẹso. Ege mọ ghi wa de. Ge mọ ne ti ma sẹ, ge mọ ne ti ma sẹ. Ọ ti mẹ ne okhuo na, ọ gbinna ye vbe otọ na. Isi ẹso. Okhuo. Dami. Ekẹlẹ na wẹ vbe na ru, a na vbe ru na. Okhuo vbe mẹ. My friend, keep quiet. Keep quiet. Ọnise. Onye were ego, nyere ife dị mma. Onye were ego, nyere ife dị mma. Ẹhẹn, Ẹdosa, ma gie na tie ruẹ. Okue Lindsay nọ, ne uwẹ mu rre na wẹ nene emwi de ye otọ ọtẹn mwẹ nọkpa vbe ẹvbo na gua. Wẹ a sa nẹ Osasu nẹ a gba ya sa nẹ. Ẹhẹn, sa, Ẹdosa, khama iran na. A gu wẹ, jẹ guan. Epa kie vbe a guan rre. Ẹdosa, khama iran, khama iran. Epa. Iye ọmọ nọ rhia mọ. Mẹ ma rẹn ghe ọnọ na wa tie mẹ ba. Yo bẹ, ọmwa na la ukpẹ ye ọta. Khama iran, u ma ya sa, khama iran. Igho nuẹn. Igho nuẹn nẹ. Wa họn. Wa họn. Ao. Du họn nia. Igho, ọgbọ, igho nẹ. Lare, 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 star, lare, star. Ẹdosa. Wa rhie mẹ, 5 million nẹ, wa rhie mẹ. I ka ta na mo. Bọrọ ọhọn, uwẹ ma rhie igho nuẹn. Ẹdosa, wẹ rhie igho ni mẹ nẹ. Ẹ o, lare, star, lare, lare. Nọ na, na vbe talọ ye. Ẹ o, Osasu. Yes. Mẹ ma rhie igho ne uwẹ wẹ na sign. Tama iran u ma rhie igho mẹ nia. Tama iran u ma rhie igho. Sasu, mẹ ma rhie igho ne uwẹ. Ẹ wẹ na sign ebe. Okay. Sasu, you are very stupid. Okay. Ẹ o, mẹ ma rhie igho ne ọ na wa tie mẹ ba, ẹ o, epa, I vbe gberra akpori nẹ na. Dosa. Uwẹ sẹ. Epa, wẹ ma mẹ community. Ẹ ma rhie na wa tie. Uwẹ sẹ oyi mẹ. Ẹrere wẹ ma gba. Uwẹ sẹ oyi mẹ. Dosa. O, Dosa. Onye were ego, nyere ife dị mma. Onye were ego, nyere ife dị mma. Ha? Onye were ego, nyere ife dị mma. Ọ dị no mẹ ne iri ladian. Eo, Osasu mẹ ne ovbi mwẹ, ugbẹ mwẹ. Sasu, mẹ ne I ye uwẹ, wẹ na wa vbe mu ẹkpo ero ne imẹ a gualọ. Sasu, iran na vbe rhie igho ne uwẹ, wẹ ma vbe khama imẹ gha rhie igho ne uwẹ. Mẹ vbe tie o, a ma rhie igho nẹ, a ma rhie igho nẹ. You wetin understand? Understand wetin? Ẹdosa ma rhie igho mẹ. Ẹdosa ma rhie igho mẹ je. Yeah. A wẹ si unu ọta, si unu ọghẹ, wẹ mudia, Ẹdosa mudia. I si unu ke otọ ghẹ, ekhue mu mwẹ nuẹn. U mudia, Ẹdosa mudia, ẹ sirra wẹ, Ẹdosa na ta wẹ, rẹn ma rhie igho nuẹn, wẹ i gu san. U mu obọ rua ye ebe, ọ ma mu obọ rua ye ebe. Ọ ghe ebe ne ọ rrọọ, I mu obọ rua. Ọ ghi si ezu ọ yu ẹgbe. Ẹdosa ma ye rhie. Ọ ma rhie igho nuẹn wẹ na san, mẹ ni ju wẹ a zuọ vberriọ, wẹ su imọ. Osanobua kpa rẹn, de Ẹdosa rhie igho mẹ. Ẹdosa ma rhie igho mẹ. Ya wa mu ẹbọ ni vẹn, ya vẹn. Ẹdosa ma rhie igho mẹ. Efian ni ya hin. Efian ni ya hin. Wa ma ya la rre tie ẹbọ yọ. Iyo ni wu. Ẹdosa na rhie igho mẹ. Ẹdosa na rhie igho mẹ. Ọ khian ofa mu a ne uwa vbe odọ. Ye Ẹdosa ma rhie igho mẹ. Eh? Ẹdosa rhie igho mẹ, I rhie nua. Ẹdosa. Ivbi mẹ, ma miẹn te. Wo wẹ mu akpọ. Ah. Uwẹ na khama mwẹ na wẹ iye. Vbọzẹ ne u na ya talọ ma ẹtin ra, I ma mọ wẹ emwi ọvbokhan, ẹ ọ ya wẹ tẹ. U ma miẹn yan, a ghi sẹ kene, mẹ i sẹ kene ẹtin wẹ yan talọ ma iran. Ẹ o na do wẹ. Ẹmwata ne ọ rrọọ na do rhie egbe ladian, na do rhie egbe mu. Iye ne ye fun, vbene ovbi ọkhọkhọ na Ovbi na mẹ gbe, vbene a gha wu iyọrẹ. Ovbi ẹ wa tọn mi, ẹdẹ amu nọ rhan gbo a. Ọ si ẹkẹ da ne wẹ igho ya ma rhie, igho ma rhie ni. A ma rhie ni. Deghẹ, Ọ wa ma. Deghẹ ne na ya kha tama ẹtin na. Ẹghẹ mi otọ. Ẹghẹ mi otọ, vbene ọ ghi ye na, ẹtin ne uwẹ ya rẹn nẹ, iran rhie egbe ye ẹmwẹ na nẹ. Iwinna nọ kẹ ọ khian khian. Ẹyọ nọ, sokpan ighi ma nọ rrọọ ni nọ la. Ọ gba. Yi, Osasu. Gba. Osasu. Iran na mu ọmwa ye ko wan, ki ye ki je. Ọ si na wẹ, ọ si iwẹ wan, iwẹ wan, ẹ o, iko do sa, de do Osasu ya tie. I mi ọnẹ ghe, wẹ ne iran gba duẹ, ki ye ma wa tie. Ọ bra bẹ. Ọ wa khama ẹre ghi, igho ni, ọ ma rhie igho ne irẹn. Iye ni, iye ni, iye ni, iye ni. Efa na mo tie, efa na mo tie. Ẹdosa, wẹ ya wẹ ye yu ẹre nẹ. Ẹ o, baba, can you imagine? Eh? Ọ ma wẹ ne irẹn vbe wẹ ẹse ne community, eni iran gbọnma ye ẹse a. Ẹ o, baba, emwi tama ru mẹ na wẹ a mu e mask a die ẹvbo na. Nana I wa miẹn wẹ, Osasu vbe etuẹn. Baba, ohan ma mu iran, orhirhi ma gbe ku iran, iran na mu miẹn a rrie ọguediọn, e community, iran na tie mẹ zọ. De emwi ne I ru na, rhunmwuda I wẹ ẹse ne iran. Baba ghẹ, ne ọ na re I ma rre owa vbe nodẹ vbe nẹdia. Ọ si ẹmwẹ na sẹ emwa do khama ruẹ. Ẹ o, baba, ọ mwẹ emwi ne imẹ ru ne I ma ru sia. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, danmwehọ nẹ. Rhunmwuda ọ wẹ ọghọmwa rhie ẹzọ, ẹvbo ne ọ gui nọ. Wẹ mẹ ye asa nian. Baba, tẹlẹtẹlẹ. Tẹlẹtẹlẹ, I ma na asa nian, iran asa ne contractor. A ma wẹ te a suẹn uwu emwi na rua. Wẹ wẹ gbe. Wa mwẹ erha vbene imẹ ye vbe ẹvbo na. A i si wẹ a rhie ikẹgbe iran. Wẹ ne u te vbene u rre. Ọ ma mu obọ ebe. Baba, obọ ẹre wa rre ebe. Ye ya lọghe iran, iran gbanmwẹ ye wẹ. Ovbi mwẹ ọkpa ya rre ghẹ, agbọn ma rẹn vbe ẹvbo na, ne iran na gualọ eke ne iran lala. Igbọvo nọ, baba ghẹ. Wẹ sẹ egbe. Dẹni na ovbi ẹvbo na. Emwi ne I ya ovbi ọkhan ni miẹn. Ẹ o, dadi abẹ ne ọ rhuọn ọkpa. Si iran mẹ. Si iran mẹ. Ọ ma do na kha vberriọ. Ẹ o, baba, de emwi ne ọ ye sunu vbe owu wẹ na hin? Eh? Vbe a na miẹn ghẹ emwi ne I wẹ ne iran vbe iyoko, iran ma ye suẹn. I tie nene contractor. Ọ na wẹ irẹn vbe winna vbe obọ. Uzọla na wa la na, iran rre. Obọ na mu ẹn vbe obọ, na do suẹn. Baba, la wo wo. U bẹghe okogbo na, ọ khan mwẹ ne ima unu gha rre emwa. E duplex ni a bọ iyeke ni. Ọ vbe khẹ mẹ tobọ imẹ. Ẹhẹn. Sokpan, vbene I ta ni rriọ yeye, a i rua na kua ke bọ ni. Mẹ ma vbe rua ẹkua. Ya, ọ zaizai ne iran rere ya wẹ. Ivbi igbinna ọvia, ne iran wẹ sẹ ne ọ khian khin si. Ẹ o, igbọvo nọ, baba. Igbọvo. Ne iran wẹ sẹ ne ivbi igbinna ọvia, ọ khian khin si. Igbọvo nọ, iran ma ye school. Ẹ o, ọtẹn mwẹ egbe na lọbẹn. I gie na tie ruẹ. Rhunmwuda ọghe ivbi etẹn ima ni nẹ nọkpa rrie awa. Igbinna ne iran wa ye otighi vbe olighi na. Ẹ na gie ne a tie wẹ. Ọdọ ghe na. Vba gha wẹ. Vba wẹ yi. Ọni wẹ ne mẹ, ọni wẹ tie mẹ ba. Ọ ma sẹ nian na tie wẹ. Ọ kan mẹ a? Vbene iran wẹ ne iran gbele egbe iran, wẹ ne iran gbele egbe iran vbe odọ. Ọni kan mẹ. Wẹ i te vbe ọvbokhan. Gbe na lọbẹn. Ọmọmọ wẹ khian. De ne ọmọmọ khian. Ẹ, ọmọmọ khin nian. De iran gbele egbe iran, iran ghi gbele egbe iran, ọni kan mẹ a? Vbe iran ke do zẹ ne iran zo, iran ke ya mu oteri iran ne avbe telecommunication mast, iran mu million million la owa, iran tama uwẹ a? Iran da hu wẹ ọ, wẹ ọ. Ẹ, rhunmwuda ọnii nian, wẹ ghi guan ye ọtẹn, ọtuẹn nọ. I ghi guan ye, de iran gbele egbe iran. Ivbi ọtuẹn iran khin. Ẹ, de iran ivbi ọtẹn mwẹ, de ivbi ọtẹn mwẹ iran khin, de iran rẹn wẹrẹ ivbi ọtẹn mwẹ iran khin. Iran do tama ima ghe, gẹ kini iran do. Ghe wẹ. Han? Ghe wẹ. Onye were go ni ri fe di ma. U ya ro egbe ghe wẹ, ọ gha wẹ nọ vbo, ghi wẹ nọ vbo. Ivbi mẹ vbe yin vberriọ. U ke wa do mu otọ nẹ million, million. U tama etiẹn owa. Etiẹn, vbe a si etiẹn. Ọ gha wa sẹ egbe igho nẹ, erriọ uwa were egbe ye. Ọ ma vberriọ. Ọ wa sẹ egbe igho nẹ, erriọ uwa were egbe ye. Ọkhọn ne uwẹ wa ru nana hia fẹfẹfẹ, mẹ ma ghe ni. Emwi ne imẹ miẹn wẹ, ma na ghi vbe ọdiọn. Vbe emwi ne ọ rre evba wẹ, ọ khẹke na dọlọ imọ na yi. Okuo tighi vbe olighi na vbe oyanghan na ne uwa rre uwu ẹbu iran na na. Yerre wẹ ikhuo ghan biẹlẹ ne iran. Ọ khẹke na ku ehia kugbe, na miẹn wẹ ẹdẹ ọvbehe, iran do gha kha wẹ, a, erriọ avbe baba na, ẹzọ ne iran bu, iran bu ẹse. Ọ ma, a ku iran kugbe, okulugbe. Iyobọ nuẹn, okulugbe ya ku iran kugbe. Ọ wẹ erriọ uwa were egbe ye. De vbene iran wẹ ne iran rhie 100,000 ẹkan, iran rhie 100,000 mẹ, iran rhie 100,000 ne uwẹ. Onye were ego ne erha Ifedi ma, wẹ ne ọ minia. Ọmwa ne ọ mwẹ ego, ọ rhie emwi agbọn, ọ rhie emwi. Onye were ego ne erha Ifedi ma. Emwi ọkpa miẹn vbọ, utọ na. Dẹdẹ ne ima bu ẹre, ọ sẹ ẹdẹrriọ. I ho ne u gha rre owa mwẹ emwa na. Na miẹn eke na ta ẹzọ na, ne ọ fo vbe urhu iran rọ, ne ọ fo vbe urhu agbọn ya. Ke imẹ, ke iran, ke uwẹ. Onye were ego ne erha Ifedi ma. Ẹhẹn. Onye were ego ne erha Ifedi ma. Ah? Onye were ego ne erha Ifedi ma. Ẹhẹn. Ẹvbo wa de ne iran gualọ sunu nẹ. Wa gbe. Wa gbe. Uwẹ. Wẹ. Wẹ gbe na vbe na zẹtin. Uwẹ khian mẹ yo wẹ uwẹ. Ye vbọ sunu? Iran gbe vbọ. Ẹlọghọsa gbe o. Ẹlọghọsa gbe na yọ ẹhun o. Ọ gbe yọ ẹhun o. Ẹlọghọsa. Uwa ẹ da si. Ẹhẹn. Ma larre o. Vbene uwa wa gbinna ne odẹ nii, a na miẹn ọghe ọkpa wa rrie, ọ rhie ovbi odo, ọ suẹ yi nọkpa. Ọ mu okuta, ọ suẹ. Ọkpa kuọ vbọ, ne a ta na ya ta. Mẹ rẹn ne uwẹ na guan kẹkẹkẹkẹ, gu ibiẹka na guan kẹkẹkẹkẹ ye. Erriọ ne uwa duẹ, erriọ ne uwa duẹ, ọ wa na ye ara guan. Ẹhẹn. Ha? Eh? Wa i wa suẹn gbinna vbe otọ ne ọ ma sẹ emwi rhọkpa. Rhunmwuda iran ke mu elinsin, iran mu elinsin ye evba wẹ, e telecommunication mast iran do mu ye evba. Ọ wa si ẹmwẹ ne uwa ya. Iran gbodo, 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 gbodo. Mẹ de okuo nọ. Ẹlọghọsa. Baba ghẹ, wa gu emwi, wa wa ono fure wa rre mata na, na dede gui. Wa khama Osasu ne ọ rhie igho mwẹ mẹ. Hey. Ne ọ rhie share mwẹ mẹ. Ne ọ rhie share mwẹ mẹ. Vbe vbe ọni. Hẹn. Mẹ vbe miẹn ne okhuo na vbe gbinna ye otọ ẹre. Bọ na ta na. Ọtẹn mwẹ. Iya yi gha ya nọ te emwi na na na. Ọ tua mu ibiẹka na gbe. Onye were ego ne erha Ifedi ma. A ya nọ otọ ẹre. Onye were ego ne erha Ifedi ma. Wẹ. What? Emwi na ma ho ne emwa nọkpa rẹn. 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 Tota. Tota. Iwọ ni wẹ. Gba rrie, gba rrie. Gba rrie. Ọtẹn mwẹ nọ, na ti mẹ nu, ọ ne mẹ ọta. Onye were ego. Wa gbe. Wa ya gbinna. Wa ya gbinna. Wa ya gbinna vbe owa. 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 Fian ni ya gbinna vbe owa. Epa, u da ibiẹka na. Mẹ ma ka tama uwẹ a. Erriọ ya. A gha bu erha Ẹdosa. Erriọ, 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 erriọ. A gha bu erha Ẹdosa. Erriọ mi gbinna fia ya. Mẹ ma ghe iran ye dẹdẹ mẹ dẹ. Oyanwerẹgo ne erha Ifẹdinma. Oyanwerẹgo ne erha Ifẹdinma. A? Ya la wa mẹ o. Ya la wa mẹ o. Ya la wa. La, Osasu, la, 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 la. Enu gu wa tama, wa ta yin because even that patient, even that patient had a do me no, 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 tama mẹ. Ah, igho vbe gu wẹ nia. Egbe nu gie tama. Eh, la, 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 Ejima, la, u, la o, la o, la o. Iye utu ni ọsa gbo wẹ o die ke. 5 million vbe gu, ọ gu wẹ a. Sister, se egbe ni gu wẹ. Wẹ se egbe ni mẹ. Wẹ se egbe ni gu wẹ, my sister. Larọtẹ. Wẹ the problem wẹ wa mwẹ, danmwẹ ọmwa. Vbene imẹ ye na na, e company ni, iran i mẹ ni. Emwi ya ne uwẹ wa ta na. In fact, wẹ, Tony na vbe get ni tie bone straight, ọnii straight ahead. Ẹ i wa ye na. Kemwi kemwi ne imẹ tama company ni na, iran wa ya ru emwi. Yes. Emwi ne ọ sunu, e company na, iran wẹ iran kue ye ẹmwẹ otọ baba nẹ, iran wẹ iran rhie igho ladian. So, wẹ wa kue ye emwi ya na ta. Iran fiẹ ma rọ. Ẹhẹn. Fiẹ ma rọ. Ẹhẹn. Vbene iran ya ta, iran khian wa ẹtin wa rhie igho ya ladian ọkpa. Vbene uwẹ ye wẹ tobọ uwẹ, mẹ ma vbe trust uwẹ. E dread ne uwẹ mu ye unu na, ẹdẹ ne I gha mẹ contractor ni na wẹ, wẹ ọmwa ne ọ yan otọ. Ọ i wa ghe dread wẹ na, wẹ ọmẹmẹ na wẹ, a wa mọ, e na wẹ, u mẹmẹ na wẹ, e ga ma ọ ghi. Ọ na wẹ okay, ọ wẹ vbene a khian wẹ, ọ wẹ khian te wa rhie 10, wẹ na te 10 million. Ọkpọlọ gbe. Ọ na wẹ a rhie 300,000, a ka rhie nuẹn nẹ, u ya follow up. A sẹ ga ma o. Ẹhẹn. Ọnii a vbe sẹ uwẹ vbe ya run things level. So, iran rre. Edosa, ama, talẹ mwẹ na do gun gbe. Uwẹ, ikue yọ nẹ. Uwẹ ne I ya viọ ebe rre. Yes. Ni na sign nẹ. Okay. Ebe ni a vbe viọ rre, I wa ghi wa viọ ebe rre vberriọ a, igho I ma miẹn, I ma miẹn, as in, I wa viọ ebe rre, I wa sign ebe vberriọ a. Okay, ne imẹ ta na, ọ ma wẹ iran rhie 300,000. U rhie 300,000 na, unu viọ ebe rre. Uwẹ ma viọ ebe rre, a rhie 300 ne uwẹ a. Okay, ẹhẹn, u make me understand wẹ ya viọ ebe rre ba na sign nẹ na, 300,000 wa ka rhie nuẹn nẹ. Ẹhẹn, 10 million ni ya rrọọ. E 10 million wa ro fọn kpa. Ẹhẹn. Ọnii chill. Okay, ọnii rhie ma nẹ wẹ iran i gha winna vbọ nẹ. A do rhie. Ọmwa rhọkpa ma na disturb uwa, so wa do rhie igho na. Wẹ vbene uwẹ ye, mẹ tobọ imẹ ma vbe trust uwẹ fo. Okay. Vbe ọ ma khẹke ne emwi na na kpẹgbe, da khuẹ ne uwẹ wa dee, na sign nẹ. Ne uwẹ carry 3,000 nẹ. Ama. 300,000 ni wẹ avbe. Ama, ma understand. A fi ma rọ genuine land nọ. Genuine land nọ wu sia, mẹ. Mọ, a fi ma rọ. Ọ ma gha vbe disturb uwẹ mọ. Mọ. Wẹ mẹ ma trust uwẹ vberriọ o. Ẹhẹn, la. Ebe ni gia sign evba khuẹ. Gia sign ẹ. Emwi ne ọ sunu, ẹ. Ovbi evba khuẹ wẹ bu mẹ a die owa. Wẹ bu mẹ a die owa. Ma understand? Sasu nokpia. Ọse mẹ, ọse mẹ ne ima wẹ gba ko otọ a dee, ma fi mẹ fo ma. Sasu. Ọ ghi wa di mẹ sẹ vbe uwu eya. Sasu, ọ ma rhie igho nu na mobọ rua. Wẹ ti wa dọ zuọ mwẹ na. Ẹmwẹ mẹ ma nọ. Wẹ sẹ ti wa dọ zuọ mwẹ na, Sasu. Ẹmwẹ mẹ ma nọ. Sasu, wẹ ne ti wa kue ẹko kẹdẹ ne u ma tama ọmwa rhọkpa. Ẹ o, igho, a ma rhie igho yọ wẹ obọ. Ọ na mobọ rua ye ebe. U na wa mobọ ye ebe, u na sign. Mugu. Ọ ni rhie ma wẹ, ẹ, u kue yọ ne wa rhie igho nuẹn nẹ na. Wa sa nuẹn nẹ. Ọ ya sa yọ nu vbe ẹdẹrẹ, irẹn igho nuẹn nẹ, irẹn ma rhie igho nuẹn, wa gu sign. U na wa kun nẹ ẹko kẹdẹ ne u ma ta, Sasu. Shut up, bro. Ọ gbe mwẹ gbe, ọ gbe mwẹ gbe. Hey! Sasu wa dọ zuọ. Edosa ne ọ si mẹ. 10 million. Sasu mobọ ye ebe. Mobọ ye ebe. Inu wẹ na ma rhie igho yọ wẹ obọ, ma pay igho nuẹn. U na wa sign Sasu vbe ọnii. U na gia gbẹn ya kọnrriẹ egbe emwa na, wa kẹdẹ a do Sasu ma. A ghi ya nọ ma ghe egbe. Ọbe wa o. Irọ o, wa bọ. Kọ tẹn mwẹ. Irọ o. Koyọ. Koyọ. Irọ o. Ma nọ ẹgbẹ Egbinọvia. Egbinọvia. Iya yo khian ma. Ọ wa ma. Kọ tẹn mwẹ. Ima rre. Rhunmwuda wẹ emwi ne ọ ghi khian vbe obọ ovbi ẹghẹ ne ọ ma he kpẹgbe na. Okue telecommunication mast ne ovbi ẹghẹ Edosa mu rre. Wẹ ọ do ye otọ, otọ Igbinọvia. Otọ Igbinọvia. Ne ọ kpa rrie ẹvbo na gua. Ọ ma he kpẹgbe. Rhunmwuda ẹre ma na rre, rhunmwuda ẹre wa si ẹmwẹ vbe owa. U vbe si ẹmwẹ vbe? Ma rẹn wẹ, iran mu ye Linsin. Ye Linsin. Ima do nọ, do vbe fiakpa ẹre, do vbu ẹghẹ Ẹdosa rhie igho ne Osasu. A do ha sa ne Osasu nẹ, ne iran ya mu otọ ni. Ọtẹn mwẹ, ẹgun mwẹ na kha ima họn, ovbi mwẹ tama mwẹ. Vbe ọ rre ọ khama mwẹ wẹ, emwi ne ọ sunu mwẹ, emwi ni ghe otọ ne ọ de yi. Otọ ne ọ de yi. Ọ rhie igho ne Osasu ne ọ kpẹre nian. Osasu gbe ebe, ọ mu obọ yọ ne ọ vbe sẹ nene wẹ a rhie igho ne irẹn, ọ kpẹre nẹ. Ah, Osasu i vbe ya to ghe vbe owa. Deghẹ emwi ne ọ ta ye, Osasu rhie igho nẹ, ọ i tie etiẹn. Etiẹn mwẹ, wa la wowo, igho na, ọ de ye ọmọ ru o. Erriọ ya de nian. Evba ọ yi ima rre, ima do tama wẹ wẹ, ẹgbẹe ẹre ọ gi ima rre, eke ne iran sẹ, eke ne iran rran mwẹ. Ẹgbẹe. Wẹ ne ima tama ovbuẹ, kevbe telecommunication company ne iran mu rre, ne iran, iwinna ne iran winna vbe otọ nii, wẹ ne ima tama iran wẹ, ne iran rhie obọ ye otọ nii rre. Wẹ ẹki ne iran gu Osasu do, ẹki ebiebi, ẹre nọ. Ẹre iran gu ẹre do. Iran khian do ẹki wẹ ne iran bu ima ne ẹgbẹe a dee. Ẹki ebiebi ọ do. Ọtẹn mwẹ, ọnii gha lọ. Ighẹ sẹ ne ọ yin ẹgo, ẹgo na wẹ iran ighẹ vbe, irẹn vbe sẹ ne ọ miẹn ighẹ. Ọ ma, ọ ma. Vbe ọgọ ni vbọ, ọmwa ovbi mwẹ, ọmwa gie ẹre. Emwa ne ọ yan ẹghọ ne ọ ra sa ne Osasu, iran vbe mẹ te vbe yan agbọn mwẹ rhie wẹ. Italẹ mwẹ rrọọ. Ẹhẹn. Ya gie mwẹ, u wa gie mwẹ, ẹ ni gie mwẹ. Ọtẹn mwẹ. Ebiọ mwẹ he rrọọ, gia rrie. A gha rrie owa. Oyin were ego ne erha Ifedima. Erriọ nọ. Vbene u zẹ igbo ni, mẹ ne u ya kha. U vbe wa gbun Osa, a ye obọ ba obọ ọmọ. Wa vbe họn ovbi igbo, vbe khama ovbi igbo ni wa wẹ, ọ dukua risk, ọ dukua risk. U vbe ghe erhẹn vbe rre mu, risk vbe lele. Oyin were ego ne erha Ifedima. Ọ dukua risk, ọ dukua risk. Biakpa. Oyin were ego ne erha Ifedima. Ọ dukua risk. Tan, tan. Ọ rhie igho nẹ. Ọ na do a wẹn rre ego, ọ rhie igho nẹ. Tan. Wa rẹn, a wulo ye ghan. I wa gu ẹguan ba. Vbọ khẹke ni? Ma tie ruẹ. Ẹmwẹ ne ọ rre otọ kẹ do rhie dee, ma nene iwinna ne ọ yan ẹgbẹe na, yes, ma na do rhie owẹ yọ. Very good. Very good. Ma i rhie owẹ yọ na, ma gualọ emwi eso ladian nẹ. Wẹ, ne ọ yan telecommunications ni ne uwa ru ni. Yes, my boss. Mister Fountain Film, ẹ ya tie. Oh, of course, yes, yes, yes. Ma gie mwẹ eso bu ẹre office. E lawyer ma na lele ima. Ma na tama ẹre wẹ ọ ma he business with this family. So e contract ne uwa vbe mwẹ, ọ terminate nẹ. Ma terminate nẹ with the help of our lawyer. Ma terminate nẹ. Iran khian wẹ egbe wẹ business wẹ e telecommunication de ye otọ si ima, iran bu ima ne ẹgbẹe a dee. A do transact a business. So, iran na tama ima wẹ ọ ma ghe a fraud. Ẹ ma na wọ ne ima yi kan ima. Ẹhẹn. Eni ne ọ kan ima ne iran werriegbe a dee. Fraud. Yes. Ẹ ma wọ ne ima tama. Ọ ma ni wan wa tọ. Ọ ghe fraud ne ọ rrọọ ni o. O ghe ni hi. Ebe nu ta eba, company mwẹ wa nọ. Ma vbe. Mama mu. Ni wan wa tọ kpẹ. Ọ ma, vbene ọ ye na. Ẹ te wa wu a ghi lele mwẹ wẹ mwẹ rhọkpa. Wa ghe iyobọ mẹ vbe a ye nẹ. Ẹvbo ọmwa, a ọ na mẹ rrọọ yi. Ma tobọ ima ya si amẹ nẹ na mẹ do rrọọ yọ, ọ tẹn kha. U ma to wọ. Ama, ọmwa a rrọọ te a te ghi Calabar. Uwa na ye kha vberriọ. Ivbi Ekualọ ta wẹ oyin were ego ne erha Ifedima. Ọni ọghe Ekualọ na, Ọmọ, ma gu ẹguan nẹ, a ru sẹtin akhian. Epa, ghẹ, e contract na mọ mu ẹre. Ma họn nẹ. Ma họn nẹ. A ma mu ẹn, ma rẹn. Oyin were ego ne erha Ifedima. Ẹ ma tọ ta ẹbọ ni. Ẹ o, epa, wa khian wẹ contract na without me. My friend. Ọni, ọ ma vbene a ta ẹsẹ na, ọ ma. E lawyer ghi ma, ọ ghi rrọọ na nian. Ọ ma kan ima. Yeah. Ẹ o. Ogo. Ovbi ẹvbo a gha rrie ovbi ẹvbo dan. Ẹ, ya do ovbi ẹvbo. Ya do ovbi ẹvbo. Ọ tẹn kha. Ẹ i si ẹtan gbe.